Ji bo bîranîna dengbêjê nemir dengbêj Huseyno me bernameyekî wiha taybet li dar xist. Em hêvîdar in di vê roja bîranînê de ku hûn li gel me bin, em ê gelek şanaz bin. Lê têlê heyra me cezozana. Weyla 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 weyla. Gemiya berxê mara bi ser û seyda hatî sekinî li ber kelekê bira bira. Sîsinê bi sê denga ba diket vê gozê rebenê lê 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 da lê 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 da ê min cer ve şerê roja duşemê Xwedê dizane tim û daîm mala. Ji min re dile gundê por kurê di nava gundê xerîb de hate gotine jî min re gotî mînanî derbekî di ser vê xencerê te min daye Xwedê dizane. Mala xwe min te bixê dehatiye gaj Elî can Elî can bi sê dehatiye ga bistê Ebdulhemîd bavê mêr mêrî çê bi çê xwe bidin. Eskerê dewletê gîra ez cê vay ki bis. Leway bava sibeye şerecî çêvo li kela milazînê li xanalî li goyê pirê. Lila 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 Belki بقدنا براد من دلالي قاتل بحلالي لو دلالو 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 من از درس مازاری قاستی خبر داشتم درس مازاری برا خدا جوتا کی زری ہے کی باستونا کی زری دست. خودش خرا مالا خود را برا. عودارا خود دبدار حسینت گلو جوت کار خراب ظالم من الفرم بهتنه. لدي قوم قوم دما يما Êvar baş, êvar baş, temaşevanên hêja, şopdarên ezîz, silav rêz we hemiyara. Hûn xêr hatin ser sera ser çavara hatinin ser weşana dengê rojê. Belê ev kêxweşî dilxweşiya we dikim ez bêm dem û dewrana we şayî be. Em îşev bernamekê pir taybet li pêşberê we ne çawa ku hûn dizanin em zanin. Îro bîranîna dengbêjê nemir, dengbêjê hêja û qedirgiran, dengbêj Huseyno me vê bernama hinê taybet ji bona bîranîna wî li dar xist. Her wisa jî bîstemîn salvegara wefata wî. Em bên Xwedayê Teala bi rehma xwe şake, ciyê wî mekanî wî cennet be. Belê îşev bername me bernamekî pir dewlemend e, bernamekî têr û tijî em pêşberê we ne hêvîdar im ku em ê demekî xweş bi hev re biborîne, bên bire her tişt kêfxweşî dilxweşiya we be. Belê di bername me de gelekî dengbêj, hunermend, her wisa nivîskar, lêkolîner henin. Ez vana jî navê wan diyar bikim, paşê dûr em ê dest axaftina xwe û bername xwe bikin. Dengbêjê hêja dengbêj Kazo, dengbêjê me qedirgiran Mihemedê Beyro û dengbêj Hozanê me hêja Şemdîn, dengbêjê hêja Marûf, hunermendê me hêja Derwêş Serhedî, nivîskar lêkolîner e wisa hevalê me Ömer Güneş, İbrahim Şahin, her wisa Menderes Özüpak, Abdülcebar Akın û ji malbata dengbêj Huseyno keça wî dengbêj Çîçek, her wisa Hozan Rêber li ba me in. Em ê hêvîdar in bernamekî xweş, geş pêşkêşê we bikin. Ez bêm her tişt kêfxweşî dilxweşiya we be. Belê dengbêj Huseyno li bajarê Mûşê li gundê Orkînosê sala hezar nesud sî û şeşan da çavê xwe li dünyayê vekirî hatiye dinê. Bavê wî Şakirê Nemet, diya wî Husniye. Belê Xwedê ji wan razî be, mekanê wan cennet be ku weledekî wiha anîn dünyayê ku bû dengbêjekî namidar, hunermendekî hêja û bi kilam û stranê xwe bi hunera xwe hate naskirin nava civakê da. Belê. Ev bîstemîn wefata wî, salvegara wî dîsa em rehmet jê re dixwazin. Dengbêj Huseyno di nava civakê de li her derê welat hatibû naskirin bi dengê xwe, bi dengê xwe yê qulingî, dengê tenûr ku em jê re dibêjin, bi dengekî zîzê zelal, kilam stranê xwe, bi hunera xwe navê xwe da bihîstandin. Belê li hêla welata di dawetan de, di şayiya de belê bi kilam stranê xwe gelekî hate hezkirin û hate ecibandin. Belê dengbêj Huseyno bi wî dengê xwe yê xweş di nava civakê de ku hatibû naskirin, ji gele deveran saziya jê re teklîf jî dihatin, her wisa sala 1956an de belê teklîfekî ji radyoya Erzurumê jê re tê ku li wê derê xebata xwe bike bi tirkî bike lê Dengbêj Huseyno viya red ke dibê ez kilam û stranê xwe naterikînim, ez kurmanciya xwe naterikînim, ez ê dengbêjiya xwe bikim, serpêhatiyekî wî wisa heye belê em dibên Xwedê bi rehma xwe şa ke ji ber wê biryardariya wî. Dengbêj Huseyno li çûyîna Almanyayê demekî diçe Almanya sala 1973an de diçe Almanyayê li Almanyayê jî ku ji bona em bijin kar û xebat bike lê li wê derê jî ku ji ber sedema hesreta welat nasekine, naecibîne, dîsa dizvere tê dest bi dengbêjiya xwe dike û sala hezar bîranînekî serpêhatiyekî wî jî heye 1991an de li Stenbolê, li bajarê Stenbolê şayeke Nevrozê de pêşdar dibe, gelekî eleqa medyayê pê çê dibe, li wê derê dertê sahneyê kilam stranê xwe dibêje. Belê dengbêj Huseyno, dengbêjê qedirgiran, di van salê dawî mixabin 1998an de nexweşî lê peyda dibe, nexweşiya felcê, felc pê digire, çend salekî wisa bi vê nexweşiyê dom dike û sala 2001an de li Orkinosê li mala xwe çavê xwe li jiyanê digire, wefat dike, em dibêjin Xwedê bi rehma xwe şa ke, mekanê wî cennet be. Belê temaşevanên hêja qedirgiran li ser vê babetê îro em awekî din jî bextewar in ku li ser him jiyana Dengbêj Huseyno û her wisa jî kilam stranê wî hevalê me Ömer Îbrahîm xebatekê antolojiyê kirin ku demê borî de jî du heb antolojî derxistibûn Dengbêj Şakiro, Dengbêj Reso û antolojiya Dengbêj Huseyno jî amade bû îro kete destê me antolojiya wî em gelekî bextewar in, gelekî serfiraz in bi vê xebata hanê em wan hevalê me jî pîroz dikin ku ked û emekekî giran biha dane em wana pîroz dikin. Lê ev antolojiya hanê jî demekî nêzayê were belakirinê em hêvîdar in ku kesên xwendekar bi hunerê re eleqedar rewşenbîr ku vê antolojiyê xwedî derkevin bigirin. Pir naverokeke bi dewlemend ev antolojî em ji her kesî re pêşniyar dikin. Belê ez dîsa dibêjim Dengbêj Huseyno Xwedayê Teala bi rehma xwe şa ke em îro ji bona bîranîna wî bi vê bernameyê li pêşberê wenin. Niha serî de em ê ji malbata Dengbêj Huseyno keça wî Dengbêj Çîçek û her wisa jî lawê wî Rêber em ê hildine ser ekranê. Ji kerema xwe re. Xwişka Çîçek tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Rêber can tu bi xêr hatî ser çava re. Spas dikim ji te re, tu jî bi xêr hatî, tu jî ser çavê me re hatî. Ser çav sax be. Hûn çawan in baş in, hêvîdar in baş in? Silav û rêz li te û li hemî temaşevanê te gelek silav dikim ser çavê min. Silav rêz ji we re jî. Temaşevanê hêja belê dubare dîsa em we bi hurmet rêzdarî silav dikin em bên bernama me parve bikin heta dawî bişopînin bira ji hemî beşên civakê gelê me vê bernameyê ji nêz ve temaşe bike em ê kêfxweş bibin. Belê. Rêbercan îro bîranîna Apê Husên rehmetî em wî rehmet bi bîr tînin û em gelekî jî şanaz in ku şeve wiha da em li gel hevdune bi gelekî hunermend dengbêja va. Belê hûn wek malbata em bijîn zarê Apê Huseyîn malbata wê em dixwazin hestê we di vî warê de hildin li ser bîranîna rehmetî Apê Huseyîn hûn dixwazin bi çend gotina wiha em ji we bibihîzin kerema xwe re. Kerem ke. Gelek spas dikim hevalê Sebrî. Silav û hurmet serî da ji ked û emega te re, ji malbata te re, ji hemî mêvanê ku îro tevlê bûne. Silav û hurmetê min ji hemî mêvana re. Ez gelek spas dikim. Ez niha îro hanê 8 Nîsanê ye. 8 Nîsanê bi rastî ji bo malbatê her çiqasî ji sal derbas bibe ji bo me îro rokê reş e. Ez bawerim ji bo hezkiriyê wî, ji bo malbata wî, ji bo gundiyê wî jî eynî rokê reş e îro. Yani çiqas jî derbas bibe nayê bîrakirinê ji bo me rokê reş e. Lê em gelekî kêfxweş in ku ew bav em gelekî bi şans in ku em zarokê bavekî awha ne. Vî bavê bi etîketekî wisa zarê xwe re ji malbata xwe re hîşt, navekî wisa zarê xwe re hîşt. Ez hêvîdar im ku zarê wî jî hetanî ziriyeta wî hebe, layiqê wî bavî bin, layiqê wî etîketa wî bin, layiqê wî navê wî bin. Yanî bavê me em çawa bibêjin ez bibêjim ez me têr bavê xwe nedî. Me têr bavê xwe di zarokiya xwe de me têr bavê xwe nedî. Ji ber ku bavê me pir diçû ciya, pir diçû yanî digeriya êka dema wan de jî ne weka dema anha bû, wesayît tune bû ku her wesayîtê her gundî her cî pirê ciya bi siwarî diçûn, Bilanix bû, Melazgirt bû, Kop bû, ya her ciyê bavê me digeriyan. Bavê me wextê bi meha nediha wextê dihate nava malbatê, malbat em tev jê me fedî dikirin, zarokê wî jê fedî dikirin. Wî çaxa ku yanî wextê dihat, yanî me jî em jî bi hesreta wî bûm, hesreta rûyê wî bûm, me digot em bavê xwe têr bibînin. Bi qasê me jî Xwedê ji we û ji gundiya razî be, gundî jî eynî bi hesreta wî bûn. Gundî ji me pirtir jê hez dikirin, gundî jî pir bi wextê ku dihat milet yanî mal tijî bû, mêvan bûn, gundî bûn, derî cînar bûn, yanî digotin Husên hatiye em Husên bibînin. Yanî em dibên çi? Em dibên îro bavê me çûye ser dilovaniya xwe, Xwedê hezar rehme li miviyê we ke, lê ke, li hemî dengbêjê çûne ser dilovaniya xwe li temama bike. Bavê me etîketekî pir mezin ji me re hiştiye. Bavê me di nava gundê xwe de, di nava malbatê de, di çevra xwe de pir hurmeta wî hebû ji ber ku wî saygî dabû xwe, wî hurmet dabû xwe. Di dinyayê de, di dinyayê de yanî ez ku min bavê xwe dît, bavê min li dinyayê li mala xwe rûnedinişt, nedigot eva cînarê min ewha ne, cînarê min xirab e ya birayê min xirab e ya û dinyayê heqsizî jî qebûl nedikir bavê min. Yanî bavê min ez çawa bibêjim, yanî bila herçiyê bavê min nas dikin, ê pê re hevaltî kirine dizanin. Ya bavê min anha belkî bêje xwezî yanî bibêjim meriv xwe pesna xwe bide xweş nîne, lê bi rastî jî bi rastî bavê min tê bîra min em zarok bûn wextê dihat malê mesela ji Silîva, ji Diyarbekir, ji temamê Kurdistanê dihatin, mîvanê wî pir hebû. Diya min di wî hêlê de jî diya min pir zehmetî jî dikişand, wî çayê mîna anha elektrîk û gaz û tişt nebû. Diya min bi şev radibû tendûr vê dixist, diya min bi şev nan ser tendûra çêdikir, nan mêvanê bavê min pir hebûn, pir dihatin. Diya min jî pir ji mêvana hez dikir, pir ji mêvana hez dikirin. Bê dengbêjiya xwe jî bavê min ne tenê dengbêj bû. Bavê min nav dawê welat dabû, di nav dozê welat dabû. Dawê bi çi awayî bihara ew kirinê bavê min, yanî bi şev dihatin bavê min ji nav ciya radikirin, dibirin diçûn, dawe çêdikir, bavê min tenê dengbêjiya xwe evî navî negirt. Bavê min bi giraniya xwe, bavê min cemaetek rotiniş xeltin sekinî li devê tenêrê digot Husên mijûl be bi henekê xwe, bi kena xwe, bi kêfa xwe. Yanî milet jê pir hez dikir. Pir milet qedir jî didayê û ez dema we zêde negirim dema axaftinê nizam ez îca bidim rêber nizam ez bidim. Belê em gelekî spas dikin xwişka hêja niha her mirinekî dawiyeke însan dimire bi mirinê dawî dibe lê kesên namidar însanê hêja bi mirinê dawî nabin her tim dijîn lewra ku em dibêjin dengbêjê nemir bi rastî jî bavê we Apê Huseyîn dengbêjekî qedirgiran ji em bêjin dengbêjiya xwe bi hunera xwe bi kilam stranê xwe jî bêtir rast e di nava civakê de jî ji nêz ve nas dikim ji hevdu zêde dûr nînin em li Norşênê disekinîn Norşîna Hezret dem bi dem dihat bi xwe ji du taxê me me koçê Norşênê kiribû lê dihat dem dem me hevdu dît em bi îtibara wî qedrî wî em bêjin qedrişînasiya wî em pir dizanin. Huseynê dengbêj ku digotin bi rastî jî avê çem kaniya disekinî ku ew qad hêla dengbêjiyê de dengekî wî yê xweş hunerekî wî pêşketî hebû ku di daweta de bigotana em bêjin kilamê ser daweta kilama wî yê herê sereke yekemîn katê bûk bi rê dixistin dîlber te çav reşê çavê reş belane Yazixa çavê reş û belek nîn di kaviliyê gunda de bê kil mane. Ev çend sal e digerim sedemê çavê reş û belek qirama kilê sibhanê rakirine bi derhema bi zêran e. Belê bi vê kilama han jî gelekî namidar bû gelekî bi wê kilama xwe jî yanê dihate ecibandin hezkirin. Em dîsa dibêjin Xwedayê Teala bi rehma xwe şake ji bona me dengbêjê herê nemir e di dilê me di hestê me de di wijdana me de dijî. Belê Rêber Can em hestê te jî bibore beriya bibore beriya ku dest pê bikim bi rêbera tiştekî xwişka çîçeke tişte pirs bikim ji bilî em bêjin têkiliyê malbatî em bêjin nava malê da çûyîn hatinê em bêjin mêvana falan dane cîkî di hêla dengbêjiyê de têkiliyekî te wî ça pev re hebû diyalogekî wê ça hebû ku hûn jî em bijin wek dengbêjekî jin te ji bavê xwe hêla dengbêjî de hunerê de te qet çi hilgirt yanê di wî warê de em tiştekî ha kin ji te hildin kerema xwe re. Kekê Sebrî te strana got wextê bûka derdixistin kilama strana Dîlber digot Dîlber navê diya min bû. Belê rehma xwe çake. Mel miriyê te ve jî Dîlber navê diya min bû bi rastî pir stranê de Dîlber heye. Bavê xwe re ez çawa bibêjim yanî ez anha bibêjim ku ez erê dixwazim stranê bibêjim dixwazim ama em tu tu yanî ne miqamê wî dikan bibêjin em ne gotinê wî dikan bibêjin ew sewta li ser wî tê bîra min mesela em zarok bûn bavê min teyîp danîn dihatin ji êvarê hetanî sibê bavê min stran digot dengê bavê min nediket. Yanî qet nizabû ku yek kilam gotiye. Îca bavê min min got bavê min tenê bi dengbêjiya xwe nebû. Bavê min di nava şîn û şayî û dawe û dew û dozê welatê Kurdistanê de bû. Bavê min bavê min di nava malbatê de jî ez bibêjim anha divê ya însanek mirovekî di 100 salî carekî tê dinya. Ez bawer im ku 100 salê de jî derbas be yekê mîna Husên nayê nava wî malbatê. Yani 100 salê din derbas be yekê Husên nayê wê wê derê nayê nava wî malbatê. Yani Husên em tiştê ku anha mesela îro min serî da got ji bo me rokê reşe. Sibe mesela ez dikim bigirî ez dikim na dibêjim dibêjim ya Rabbî hemdê te re çok şikir ku em zarê vî bavî ne û ev bavê hanê ev navê hanê ev etîketa hanê ji wî malbata xwe re hiştiye ji zarê xwe re hiştiye û ez carekî dinê dibêjim ew mêvanê ku îro tevlê dibin ez silav û hurmetê xwe ji teva re dibêjim ez ez pir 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 ji gişta re spas dikim ji te re jê var. Belê malî ve spas dikim em dîsa werine gel te. Rêber Can em jî vî warê de li ser jiyana bavê te rehmetî û dengbêjiya wî serpêhatiyê wî em hestê te jî hilînin ji kerema xwe re ka tu ji me re çend gotina bîne ziman. Belê, destpêkê de spas dikim ji bo te ku tevî bernameya hanê bi rastî jî tu pêşkêşvaniya vî bernameyê dikî. Ew ez gelekî kêfxweş bûm. Her wiha hemî temaşevanê ku anha me temaşe jî dikin tev ser çavê min ser serê min re hatine. Û mêvanê ku îşeva hanê jî beşdar dibin ez ji wan re jî spas dikim gelekî bi rastî ez îşevanê êvaranê him xemgîn im û him jê jî bi rastî jî gelekî kêfxweş im. Ji ber çawa ez dibêm Xwedê kiriye ku ez kurê wî babî me ji me re şerefekî hiştiye. Her wiha carna hinekî însan hene saxîtiya wan ji merfa re tiştekî ne baş e. Hinekî însan jî hene mirina wî dahî ji bo merfa şerefekî ye. Îca ez jî em jî kurê wî babî ne. Ez jî kurê wî babî me ji bo min jî şerefekî ye. Ez yanî çawa bibêjim? Mesela Husênê Dengbêj ewha ez bibêjim bi salan encûmentî kir, encûmentiya Mûşê jî kir. Her wiha destpêkê de jî te hinekî tişta anî ziman. Ji ber ku radyoyê jî radyoya gazî kirin, radyoya Tirka neçû tevlê nebû. Her wiha mesela bi salan nêzîkê 40 salî mixtariya gund kir. Mixtariya gund jî ne ku ez dibêm mor dibir dataniya jî gundiya qebûl nedikirin. Digot bila Husênê Dengbêj mixtar bibe. Tiştekî bibêjim zaf zêde belkî em axaftinê dirêj girtin biborin lêborînê dixwazim. Salê dawiyê de hê ku jiyana xwe ji dest nedabû ferc bû. Ferc bû, ziman tune bû, alîk jî ferc bû. Her wiha mixtarî hat. Yani hilbijartina mixtariyê hat. Birayê min bi tevê zarê apê min ve rabûn gotin em morê bibin teslîmê gundiya bikin. Gundiya qebûl nekirin. Gotin tabûta wî jî li wê dirê be em qebûl nakin. Yani ne ku gundiya em bibêjin ji bavê min ditirsiyan, em minnetdar in ji bo wan gund, ji bo miletê gelê gund teva ra jî. Ji ber ku jê hes dikirin, xwe dabû heskirinê. Yani Husênê Dengbêj însanekî wisa bû. Bi dengê xwe xeynî dengê xwe xeynî dengbêjiya xwe însanê civaka bû. Em bibêjin pêşkeşiya gel dikir, daw û doza da bû, henekê wî bû, gelekî henekê wî bû. Cimeta ku tê de rûnişta tu bi xwe jî dizanî, yanî te em bibêjin wextê ku dihate wan te re gelekî car e, yanî cimeta wî zaf bi reng bû, yanî cimeta wî zaf bi reng bû. Belê, spas dikim. Malî ava dengê we dilê xweş be. Xwişka Çîçek ez zanim gelekî tu hestiyarî dilê te wisa şewat e lê şevekî wiha em bijin bernamekî wiha li ser bîranîna bavê we em bijin hatiye li darxistin. Di vî warî de jî gereke hûn hinekî jî dilşad bin. Lewra ji bona me dengbêjê nemir e me çaw ki serî de got ew di dilê me de dijî. Ser vê hestiyariya we ez yanê naxwazim zêde li we bargiranî çêbe lê me dixwest ku hûn kilamekî wiha bendekî be jî ji apê Huseyên Rehmetî hûn bendekî be jî bêje em dengê we bibihîzin. Pir baş dibe ji bona temaşevanê me jî be qene be hûn stranekî wî bêjin kerema xwe re. Kerem. Belê ez gelek spas dikim dîsa ji te û hemî mêvana re, hemî temaşevana re, herçiyê ku îro tevlî vî programê dibe. Silavê û hurmetê min ji gişta re heye û ji mêvanê te teva re heye. Ez jî min got ya em ne em ne ne bi dengê wî dikan bêjin, em ne bi meqamê wî dikan bêjin. Dilê min jî bi rastî gelekî xemgîn e jî, gelek xemgîn e jî yanî ez car dim ji te re got jî ez gelekî jî ez dibêjim dibêjim ya Rebî çi kir ku em zarê bavekî awha bû. Belê. Evet. Belê. Ah la me la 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 me la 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 me la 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 me la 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 me la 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 Widada firare mekane Lola cebe firare mecune nizam çimaye dinaye Heyfa mêre mala bijar û seydwane bû pajara va xweş mêra. Çawa qelan de ji dinyayê Yaziqa berxê mala bişar û seyda nebû ku navê me xweşmêra Sîmêjkire ji defterê ji kunyayê Ax li min lola li min lola lo li min lola la li min lola li min lola li min lola lo Wî dada firare mekanê Saetê xweş. Rebenê rabe şevekî çêbû li pozê avzûtê li çiyayê Mûşê li gaza li Gêdûka eskerê dewletê giran e bi ser berxê mala bi şar û seyda da dikişiya bi kamyona bi tamatîka li milala heyfa min e bi kuştina Elî Can heyfa min tê gîzma bavê îpekê heq nagire Feyzo biçûkê bira bi çiyayê Mûşê da hilkişiya bi çala pûka li milala belkî kula xwe de bi kulbî bikevî mala sebeba çawa serê bavê îpekê serê Elgê Feqî Silêman li ser şîva fitarê jê kirin anîne qerekosa şewtigeran de li dayran û sûka li milala hînga min zanibû ku ajara mala Bişar û Seydo qeliya ji mezina hetaniyê biçûka li milala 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 wî dada firare mekanê Ax li milala li milala li milala li milala li milala lê dayê rebenê rabe şirekî çêbû li pozê avzûtê li çiyayê Mûşê ji kula dilê min û te re li hemberê li tevinga destê Feyzo bavê îpekê biçûkê bira mêze dikim ji çapliyê ramê bazinê ortê ji zêrê zere li milala belkî kula xwe de bi kulbî bikevî mala sebebayê derbekî dane bejna Eliyê Feqî Silêman yaziqa şêrê çiyayê Mûşê şêrê bi gulî yaziqa bavê İskenderê li milala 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 wî dada firare mekanê Ay, ay. Wey saet xweş, saet xweş xwişka Çiçek. Dengê te dilê te xweş be. Spas dikin bi rastî jî te xweş got. Yanî gelekî jî bi hestiyarî got dilê me jî şewitan. Em li vê derê dîsa ji apê Hüseyin re rehmet xwazim. Xwedayê Teala nava nûra xwe de bixîne inşallah. Belê Rêber Can zaroktiya xwe de tabî te kiram stran gotiye bi muzîkê va jî eleqeder bûyî. Li hêla dengbêjiyê de bi apê Hüseyin re li ser dengbêjiyê ser hunerê têkilî te te diyalogekî te çawa hebû yani ewekî wê ça hev re hebû yani münasebetekî wê ça hev re hebû. Niha ez belê ez ji zarokî de destkan bibêm 13 saliya xwe de di malbatê de tedî bavê min enstrûman na tenê bi dengbêjî digot îca me bi enstrûman min dest bi karê muzîkê kir. Em bibêm bi bilûrê, bi zirnê, bi sazê, bi wî şeklî ez min dest bi enstrûmana kir. Mesela melber bavê min mimkûna wî nebû, kilam nikaribû bigota. Yani melberê ciyê ku ew rûnişta me li wê nan nedixwar. Yani me me wisa şerm dikir, rêzgirtinekî me wisa hebû me li balê nan nedixwar. Îca rojekî dawetekî gundê me hebû li Mûşê dawet yani mala wî li Mûşê da bû. Li wê gotin kilam bibêje. Li wê bavê min jî li wê derê ye. Em rûyê me nagire, em kilam nabêjin. Rabûn me got bavê me laye em kilam nabêjin êvar e. Bavê min heldan got Husên tu were tu ji vira dûr keve bila zar û kilam bibêjin. Bavê min ji wê dûr kirin nebê bavê min nava erebê de çûne wiya lê va goderî dikin. Me ji me got qey çûye. Min kilam got eynî ew gava dinê kilama ku te got ya wey dîlber. Belê. Min ew got. Êvarê em çûne gund wate em çûn min dî got erê got wele got xweş dibêjî lê got xwezî te care nekşanda. Lê wele care diçand. Got wele te xweş got got xwezî te care nekşanda. Belê. Belê saet xweş. Belê temaşevanên hêja dîsa xêratina we mihemiyat dikin em peyamê we henin biborin em ji ber ku dema me bi sînor em zêde peyama jî eger pê re nagihînin naxwînin li me biborin. Peyamê we ser sera ser çava we gelekî dil gul ji me re şandinin mala we hemiya ava be. Rêber can em dixwazin kilamekî ji apê kilamê apê Husên yek ji wan kilama em ji te jî guhdarî bikin em ê derbasê em bêjin mêvanê dinê nabin. Dibe serçavê. Kerem ke. Me besa strana wey Dîlber got ez strana wey Dîlber bêjim. De bêje saet xweş. Wey Dîlber! Me got te çav reşe brû qeytanê kubar te çav reşe yevan brû qeytanê. Tew tew. La qîze me got te sing spîye mînanî felekî bevra çiyay ser sîpanê. Qîze û rind û bedebûna ku min te dît gelekî camêra terka helalê xwe dane gelekî camêra jinê xwe berdane dilo yar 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 Aldan dilo yar yar dilo yar yar dilo yar yar emrilê Le bila Xwedê yar be Dinya alem bi min û delalî kê dilê min re tev neyar be tev neyar be Can can saet xweş. Wey dilber Mi got te çav reş e çavê reş delal e kubar te çav reş e heman çavê reş delal e Tew tew. La qîzê hewqa li dinyayê digeriyam derema kilê sibhanî çavê reş û belek ra tim û tim zêrane. Xwedê Rebê alemê mêrê camê neke tora te xeşîmê te ecemê te sêwiyê te bîlmezê te nezanê dilo yar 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 Ah te dilo yar yar dilo yar yar dilo yar yar Remlî lê Le bila Xwedê yar be Dinya alem bi min û delalî kê dilê min re tev neyar be tev neyar be Way deng dinê be saeta te xweş be dengê te bêhna te zêna te her tim vekirî be Rêber can spas dikim. Xwişka Çîçek ez ê tiştekî kin pişte pirs bikim. We li cem bavê xwe te qe kilam digot yanî te distra watê ku daxwazîkî çî biya wekî çî biya te li cem distra. Na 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 qet li cem bavê xwe em sê qîzê wî bû me li cem bavê xwe tu înan bikî em zivistanê mesela ez zivistanê heta ku ez çûbûm jî ji mala wî ez wextê zivistanê diçûm mala wî dê welatê Serhedê tu zanî sobe di cîkî de salonê de ye Me wextê nan dixwar ez jî di heb xwengê min ê dijê bû. Eynî bûk çawa pişta xwe bi xezûrê xwe de dikirin, me pişta xwe bi bavê xwe de dikirin, me berê xwe pê de nedikir heta diya min digo digo jê re digo hecî digo here derva derkeve laze bira zar û rehet nan bixwin. Yanî me li ber bavê xwe nan jî nedixwar, me li ber bavê xwe stran jî nedigo, bavê min pir pê ew jî dibû. Yanî dîsa di qîzê wî de ê ku dîsa yanî li hember wî mijû dibû henek dikir ew dikir ez bû. Min pê re dîs mijû dibû henek menek dikir pir kêfa wî jî min zanibû ji heneka re dihat cewa re dihat min pê re mijû dibû lê min li berê stran negotiye. Belê bi rastî jî Apê Huseyn însanekî qedirşînas, layiqê qedir qîmetê bû, rêzgirtinê bû. Min jî yanê wisa dî wisa nas kir Xwedê bi rehma xwe şake. Belê em ê dîsa li ba hev dibin em ê niha her du hevalê me Ömer û Îbrahîm em ê hildine ser ekranê derbarê xebata wan û xebatên antolojiyê û her wisa ji vir pê de projeyê wan çi ne em ê bi wan re têkilîkî danin ji kerema xwe re em wan hildine ser ekranê hevalê rêber. Mercan tu bi xêr hatî ser çavara. Merheba êvara xêr ser sera ser çava. İbrahim can tu bi xêr hatî ser sera ser çavara. Merheba ser çavan êvara we jî xêr. Hûn çawan in baş in? Sağ ol malê ava. Gelek sağ ol. Silav û rêz te re, mêvanê te re. Hevalê Ömer û hevalê İbrahim bi xêr hatine ser. Rêber İbrahim ji te re jî merheba. Hevalê Ömer, hevalê İbrahim û her du jî bi xêr ser çavê min re hatine. Ser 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 çava gelek. Ez çiqas ji we re bi xêr hatina we bibêjim jî belkî hindik e. Ez çiqas ji we re spas bikim jî hindik e. Ez ez çavê we her duya paçî dikim. Ez gelek ji we re spas dikim. Gelek spas maliya we û rûmeta we ye xwişka Dela. Belê spas dikim ji we re. Biracan pirsa min ji we her darê ye em çawa ku zanin demekî dirêj e çend sal e ku hûn li ser çanda dengbêjiyê kar û xebatê we lêkolînê we çêbûn û li gel van xebata dawî de we berhemê xwe afirandin û destpêkê de du heb antolojî we derxistin dengbêj Şakir û dengbêj Reso li ser weşanê Nûbihar Nûbiharê derketin. Herî dawî we antolojiya Apê Husên Rehmetî derxist. Antolojî jî îro gihêşte be destê me ji Nûbiharê re em gelekî spasdar in kekê Silêman taybetî xebatkarê Nûbiharê re jî hemiya re em spasdar in serkeftin ji wan re dixwazin. Em gelekî bextewar in îro ku ev antolojiya hanê kete destê me antolojiya Apê Husên û roja me jî bîranîna wî her wisa bîstemîn salvegera wefata wî de antolojî wiha ku derket em gelekî şanaz bûn dilê me xweş bû. Li ser van xebatê we em dixwazin dîtinê we nêrînê we em hildin dî warê de hûn ji me re bi çend gotina dikarin behsa xebatê xwe bikin pêşe rojê de projeyê we li ser kar û xebatê em bêjin dengbêjî lêkolîneriyê çi ne ji kerema xwe re. İbrahim Kerem. Destpêkê de dîsa ji we re merheba spas we em vexwendê bernama xwe kirin mala we ava û bi vê serdemê jî roja salvegera wefata dengbêj Husêno ez ji rihê wî û hemû dengbêjên çûn ser dilovaniya xwe re rehmetê dixwazim silavan li gora wan dikim. Dixwazim destpêkê hinek ji bo ji ber vê sedema em bêjin salvegera roja salvegera Husên û ez dixwazim hinek qala taybetmendiyên Dengbêj Husên û xebata me bikim. Wek tê zanîn em demekî dirêj in ser antolojiya dengbêjan dixebitin. Berhemên me yên pêşî dengbêj antolojiya dengbêj Reso ya yekem, cîlda yekem ya duyem dengbêj Şakiro û a dengbêj Huseyno îsal qediye îroj wek tê canî ziman derket. Lê xebatê wan em salê dirêj in pêk tînin. Biborin heman xebat yanê van xebatê hanîna we ew kirin Xebata em bêjin dengbêj Şakiro û dengbêj Reso jî we derxistin we pîroz dikim. Sağ bin malê ya. Xebatê me ya yekem em dikarin wiha bibêjin xebatekî antolojîk in. Yanî cureyên berhemên dengbêjiyê senifandina wan, berhevkirina wan em bêjin kategorîzekirina wan e. Evana em di sê merheleyan da xebata yekem diqedînin. Ya yekem xebatekî sehayê wek me anî ziman yanî demekî dirêj em di sehayê dixebitin. Berhemên dengbêjî berhev dikin. Her wiha agahiyên derbarê dengbêjan de, jiyana wan de, yên çîrokê dengbêjan de, serpêhatiyên dengbêja û bi taybetî jî qehremanên dengbêja û têkilatiya wan û malbatî û erdnîgarî em lêkolîn dikin. Di merhela dudiya de evan berhemên yan jî agahiyên zanyariyê ku em qeyd dikin dîgîtalîzekirina wan em di qada kompûterê de dîgîtalîziyên dikin wek tê zanîn zêdetirînê wan kaset in, band in, bandên meqaran in û ew jî demekî dirêj dixwaz tabî. Piştî dîgîtalîzekirina wan û senifandina wan di bin cureyê em bêjin dengbêjên taybet û bi navê wan de senifandina wan em merhela siya de nivîsandina wan. Yani wek berhema di dest we de bûya wey di merhela siya de em dest pê dikin dinivîsin diqedînin. Tabî bi wî re xebatên me yên taybet em bêjin wek antolojîk li bilî wî lêkolînekî me rasterast ser naveroka dengbêjî û edebiyata dengbêjî heye. Ji ber ku dengbêjî her çiqas em bêjin di nava wek wek beşekî muzîkê em bêjin wek berhemekî muzîkê di nava çanda civaka dinyayê de jî ya cîhanê de jî ciyekî taybet werdigir. Ji ber ku tu em bêjin cureyekî tune ku merû rasterast bi dengbêjiyê re muqayese bikin yan jî ciyê dengbêjiyê bigirin. Lê nava çanda Kurdan da ya çanda me da ji bilî berhemekî muzîkê, ji bilî berhemekî em bêjin kilamekî folklorîk, melodî yan jî muzîkê ciyekî taybet digire. Û ew jî qadekî gelek fireh e. Yani em dikarin bibêjin di him yani li ser wê beşa ku ava biye, li ser şaxê ku yan jî hêmanê ku peyker berhemên dengbêjî ava kirine qadekî gelek fireh e. Di navbera muzîkê, folklorê û edebiyatê de ye. Di wê navberê de jî cihekî gelek fireh digire. Ez dixwazim hinek çinin yani têkilatiya dengbêjî û edebiyata dengbêjî yan jî em bêjin çanda dengbêjî wexta ku em dabeşê ser şaxê wan bikin yan jî lê binêrin xuya dibe ku têkilatiyekî wî û curên folklorî û edebiyatê bi hev re heye û ev jî gelek e. Yani dema kilamekî em dinêrin kilamekî li ser çîrokekî hatiye afirandin an jî dengbêja sêwirandine feqet bi bi duhan em bêjin bi pirsên retorîk lome û nifir tiştên wiha hene. Her wiha em bêjin form û qalibên pênaseyî yan jî teswîrî û her wiha metodên çandî bi kar hatin hatin bi kar anîn. Û ev jî di nava cureyên edebiyat û folklorê de gelek fireh e. Yani em dizanin hinek cureyên folklorê yan jî edebiyata devkî ji bo dengbêjî wek wek laboratuvarek qalib û forman dixebitiye. Em bêjin çi nin ew beşê wan yan jî ew cureyê wan hestê jinan, hestên jinan ên ku dewisandî û di demekî de di di hinek rojên guncav û platforman de darijiye. Yanî wek qalib û form derketine. Ev jî platformên wek şîn, şayî, em bêjin bindarî, çûyîna bêriyê, berevkirina pincar da evan qalib û formanan wek wek em bêjin ne di forma dengbêjiyê de bi serê xwe cureyekî ava kirî û tevahî qalib û form. Û ev jî Em dibînin ne tenê di beşa di nava dengbêjiyê de her wiha di gelek cureyên edebiyat û folklorê de jî bi cih bûne û qal û formanan. Lê meriv dikare wiha bibêje ya ku herî zêde dan û standina wan çêbiye yan em bêjin ê ku dengbêj. Jê kalib û form girtiye yên ku kalib û form hatî jê hatî girtinê dengbêjin beşa edebiyatê. Ji bo wî jî tabî ji bilî viya yani em ji bilî xebatekî antolojîk beşa me ya duyem ya ku em ser disekin û hinek lêkolîn dikin di vê çarçoveyê de ya din jî dixwazim wiha bibêjim yani em îro xebatekî antolojîk pêk tînin lê girîngiya wî çi ye? Me qalê kir yani ji bilî muzîkê tiştekî din îfade dike û bingehekî wî gelek fireh heye û her wiha em dizanin ji bo binyata edebiyata modern jî ya nivîskiya modern jî cureya herî muhîm û herî fireh e, berfireh e. Ji bilî wî dîsa em dizanin Ji bo beşên zanistî wek civaknasî, em bêjin dîsa derûnî, dîrokî û etnolojîk tiştên wiha di beşên wiha de dîsa zanyariyên gelek muhîm di xwe de dihewînin. Yanî di kilamekî de em bêjin wexta jinekî li ser teşê teşiyê li ser tevnê dixuyê yan jî jinekî em bêjin li ser beravê dixuyê anîna sac û nizanim metalên ji Helebê, çûyîna karwan û bazirganan yên Musilê, anîna genim û em bêjin nizanim barût û bazirganî û tiştên wiha bi sedan û bi hezaran di nava berhemên dengbêjê em rastê tên dibînin. Ev jî çi nîşan dide? Têkilatiya civakê ya wê serdemê û têkilatiya civakî ya aborî nîşan dide. Yani ev çandekî çandekî em bêjin kevn e û çandekî beşarî ye. Ji bo wî jî di xebatên zanyarî de zanistî de zanyariyên gelek muhîm dihevîne û ji bo wî gelek girîng in. Her wiha em bêjin di warê ziman de ji beşa ziman de em dizanin qalib form dîsa em bêjin peyvên êdî di rojane yanî ji daxaftinê de ketiye û nayê bikaranî bi sedan û bi hezaran dîsa peyv henin, qalib henin. Em heman demê de ferhenga wî jî amade dikin bi nivîsa antolojiyan re di her antolojiyan em wan dibijêrin û wî jî amade dikin. Ji bo ziman dîsa ji bo zimanzanan em dikarin bibêjin Ciyê serlêdanê herî muhîm ji wan yek dengbêjî. Û her wiha ji bo zanyariyên dîrokî wisa ye. Em dizanin dîsa ev kilamekî beşa dîrokî yanî kilamên ku qehremanî yan jî şerê navxweyî evana xewn û xiyalê dengbêja nîne. Dengbêj li ser binyadekî ew kilam ava kiriye, afirandiye û muheqeq di wê demê de, di wê şerê de Binyada wê kilamê, wê çîrokê li ser kesê ku yan di nava dengbêjî, di nava di wê şerê de bi cî girtiye yan jî bîstiye, şahidê wê şerê bûye, binyada wî wî afirandî û li ser wî dengbêjan ew sêwirandî û afirandî. Ew jî yanî tê wê maneyê ku ew kilama kilama dîrokî yan jî kilama qehremanî, kilama li ser bûyerên di nava civakê de serdeman de qewimîne meriv kar bêjî wê rastiyê wê dîtinê wê bîstinê îfade dike. Temsîlkariya wî bîstinê dike. Ji bo wî jî di hêla xebatên dîrokî de jî gelek muhîm e, muhîm em dibînin. Dîsa di warê ew xwastekên zaroktiyê yên ku dewisandî bi devên ahil yan jî em bi devê kesên salmezin wek peyv, wek pênase, wek formên erotîk ketin nava dengbêjiyê. Ev jî ji bo folklornasên Kurd yên ku psîkoanalîtîkê bi rastî qadekî gelek fireh îfade dike û di xwe de em bêjin rêyekî ji bo wan vedike ku bikeve nava wê perda sansurê û peyama rastî û duristî derxin bixwînin. Yani em dibînin di çanda çanda dengbêjiyê ji bilî ku dibe ku di nava Kurdan de yan jî ya herî zêdetir di beşa ku zêdetir hatî nasîn beşa muzîkê ye lê ji bilî muzîkê cihekî gelek fireh û mezin berfireh îfade dike. Ji bo wî jî xebata me ya antolojîk. Îro ku em ya destpêkê de em pêk tînin zêdetirîn ji bo van xebatên ku me kalê kir, ji bo van xebatên zanistî ku hûn pêk bînin dibêje di dest we de xebatekî antolojîk hebe. Û ev xebatekî antolojîk ne tenê herêmekî di her herêmê Kurdan Kurdistanê de di her herêmê de û ji curên dengbêjiyê berhemên dengbêjî tevakan pêk were ku hûn xebatekî zanistî ser bikarin bikin. Yani em dibînin dîsa di herêman de heta ji dengbêj û ji hetanî dengbêj, ji serdem hetanî serdeman, ji herêm hetanî herêman ev qalib form metaforên çandî bikaranîna peyvan û qaliban cî bi cî diguherin. Ji bo wî jî me tavî di serî de ev biryar da ji bo ku van xebatanan cem pêk bîn werin tabî ne mimkün e beşên ku em qalê dikin li ser wan xebatekî wiha qadekî gelek fireh e. Lê di hinek beşan de wek me qal kir ji bo ku wan em xebatên xwe wan pêk bîn werin diviya bû me xebatekî antolojîk pêk banyaba ber wê sedemê jî me dest pê kir û niha cîlda sêyem ya dengbêj Huseyno li ber destê we ye û di dest me de xebatê xebatên antolojî em dibêjin antolojî ya Fadilê Kufragê heye em ser dixebitin dinivîsînin û înşallah em wî jî îsal biqedînin. Li pişt wî gelek dengbêjên din hen. Yani kasê ku berhemên ku niha di destê me de ye yani dibe ku êdî hetanî ku diçe em nizan tavî 20 20 û çend heb cîl jî dibe ku derbikeve. Niha xebata me ya rojane em bibêjin ya aktîv rewşa aktîv wiha ye. Spas dikin ji te re İbrahim zar û zimanê te xweş be dilê te geş be malî ava te pir axaftinekî we analîzekî baş kir li ser dengbêjiyê em serkeftin ji we re dixwazin di xebatê we de. Belê em ê niha li cem hevalê Umer em qay hestê te nêrînê te jî hilin di vî warê de li ser xebatê we û pêşerojê li pêşiya we çi proje hene kerema xwe re hûn jî bînin ziman. Belê dîsa silav û rêz ji we hemiya re. Na di ev xebatên antolojiyê beriya her tiştî me xwest ku him kesê ku bixwazin li ser edebiyata dengbêjiyê lêkolîn bikin bila ji wan re bibe bingehekî. Yekê van demên dawî taybetî deh salên dawî gelek kes ser dengbêjiyê xebat dikin yani awayê akademîk yan jî awayê nivîskarî xebat dikin. Lê ji bo vana xebatekî bingeh bi rêk û pêk tune ye mixabin. Hene xebat lê wiha perçe perçe ne. Me jî xwest ku kesê ku bixwaze li ser edebiyata dengbêjiyê lêkolîn bikin bila xebatekî awa bingeh bi rêk û pêk hebe hemû teksên dengbêjiyê hemû nebe jî bi giranî bi piranî teksên dengbêjiyê li ber dest hebe ku xebatekî li ser bike. Pir pir hêjayê vî xebatê ye, lazim bû, pir hewcedarî bû. Qewmiyetê din, miletê din van xebatana 100 sal, heta hinekî wan 150 sal, 200 sal berê qedandine. Lê sedemên şert û mercên Kurdan tê zanîn, ji ber van sedemên ku Kurd tê danî jî ev tiştana dereng pêk tên. Ji xeynê me jî kesê ku li ser antolojî û li ser xebatê dengbêjî ê berevkirinê û amadekirinê û teksên bingeh bixebitin hene. A tiştekî kin belkî derbarê dengbêjiyê û dengbêjiya dengbêj Huseyno da bibêjim. Dengbêjî beriya her tiştê hêza xwe ji hêza xwe ji vê derê digire ku li ser rastiyekî sosyolojîk, zemînekî sosyolojîk hatiye avakirin. Beriya her tiştî hêza dengbêjiyê, edebiyata dengbêjiyê ji vir tê. Erdnîgarî, dengê dengbêj, afirandina dengbêj û bûyerên civakî bi hev hatiye girêdan. İbrahim qal kir yani gelek mesela dengbêj li ser şerê navxweyî distirin, li ser evîniyê distirin, li ser kilamên serhildanê distirin û kilamên ku di bûyerê de deng dane, di civatê de deng dane, li ser civatê. pir bandor kirine. Yan jî hinek ser heyamên ku civat serobinû bûne. Yani wek şerê dawiya şerê cîhanê di şerê cîhanê yê yekem da em bêjin bi sed hezaran kes ji Serhedê koç dikin û diçin Kurdistana diçin Başûrê Kurdistan yan jî em bêjin Amed, Riha, Mêrdîn taybetî Batman bajarê din a herêmê din a li ser vana bi sedan kilam hatine gotin. Yani ew bandora ku şerê cîhanê yê yekemîn li ser Kurdan hatiye kirin, Kurdên Serhedê hatine kirin, li ser vana bi sedan kilam hatiye afirandin. Dîsa wek hûn hûn dengbêj ji me çêtir zanin, wek Gula Besê, wek Qecero bi van kilamên ku ya jî em bêjin Hesenî Mûso kilamên ku rasterast li herêma xwe bandor kirine û dengbêjê straye û li ser bi awayê muzîkalî jî hem tekst hem muzîkalî jî li ser di nav gel da deng daye û di nav bandorekî ser gel kiriye li ser civakê kirine dengbêj ser wan jî strane. Yanî hêza dengbêjî hêza dengbêjî ew e ku hêza edebiyata dengbêjî ew e ku li ser sosyolojiyê erdnîgariyê hatiye. Dema ku meriv wî sosyolojiyê ji nava tekst û dengbêjiyê derxin rastî jî tiştek namîne. Dengbêj Huseyno jî ji wan dengbêjên giregir yanî ji ku em dizanin ta di tarîxa pirtûka Heredota tê gotin dibêjin di meclîsa medyayê de di meclîsa Qral Astiyaq de hozanên Kurd strana dibêjin. Merhat Îzadî wan jî gelek nivîskar jî dibêjin ku ev dengbêj in. Mele Mehmûdî Beyazîdî jî di pirtûka xwe de qala dengbêjiyê dikin, girîngiya dengbêjiyê dikin. Sala 1930 de dema ku Celadet Elî Bedirxan dest bi xebatên çandî, alfabî, alfabeyî û çandî, kulturî bi vî awayî kovar dest bi çapkirina derxistina kovarê dikin. Ew jî tay wek beşekî edebiyata Kurd beşa edebiyata dengbêjî girîng dibîne û girîngiyek mezin dide wî. Dengbêj ji ber wî dengbêj belê têkilatiya wî bi gelek qadê dina re heye lê edebiyatekî yan em di wî îdiayê de ne ku edebiyatekî serbixwe ne. Ji medyayê împaratoriya medya heta îro dengbêjên gelek gelek mezin hatine nav Kurdan de hatine û jiyane bandor li wê xwe kirine dema serdema xwe kirine. Ji van yek jî Dengbêj Huseyno ye. Dengbêj Huseyno ji pêşîvanên xwe gelek huner standiye, gelek ji wan fayde girtine. Taybetî meriv hîs dike ku li dû dengê xwe çûye. Yani dengek wî pir qibe, pir bilind heye û wî li ber li pey wî dengê xwe çûye ku kîjan pêşîvan bi gorê dengê wî jê re lê hatî ji wan sûd wergirtine û bi xwe jî bi hunera xwe, bi wî dengê xwe, bi qabiliyeta xwe ya dengbêjî jî bandor li hemû paşîvanên xwe kirine. Hemû kes dengbêjên ku hemdemê hev, hemdemê xwe û jê piçûktir bi sal temen piçûktir jî pir bandorekî mezin kiriye. Di di kasetekî de bi xwe xwe wiha pênase dike, dibêje seba Evdalê dema ku Evdalê Zeynikê dibêje, kilama Evdalê Zeynikê dibêje, dibêje ew Evdalê demê dema xwe bû, ez jî Evdalê dema xwe me. Yanî xwe wisa pênase dike. Ev çar salê dawî taybetî dema ku me li ser lêkolîn kir rastî jî me dît ku Evdalê wek dengbêjekî mezin, wek emsalê hevberkirin, wek emsalê Evdalê Zeynikê xwe bi wî re qiyas dike û rastî jî meriv firq dike ku Evdalê dema xwe ye. Dengbêj Huseyno yani em viya dibêjin Di dengbêjiyê de beşekî terapî heye. Dema ku dengbêj dibe tam jî ewa ku min serî de got ji ber ku li ser zemînekî sosyolojîk hatiye avakirin, gava ku kilamê dengbêjiyê tê gotin her kes bi awakî, eşîr bi awakî, serhildanî bi awakî, jin bi awakî ya jî bûyer qehremanên bûyerên, bihîstvanên bûyerên bi awakî xwe di wî kilamê de dibînin. û alî wî terapîstî heye bandorekî pir baş li ser guhdarvana dikin. Dengbêj Huseyno jî viya pir baş pêk aniye. Mesela dema ku kilamekî dibêje camêrekî guhdarvan li xwe mikur tê û dibêje Husên wellahî dibê min jî xetakî wiha kir yani bi vî awayî. Dibêje kilamek evînî dema ku tê gotin dibê min jî dilê xanima xwe hiştiye ku yanî li xwe mikur tê ku here dilê xanima xwe bigire. Dîsa kilamekî din dibêje kilamekî serhildanî dibêje di wir de jî dîsa guhdarvanekî bi coşa dengbêj Huseyno cihê xwe da nikare bisekine dibêje nigê me erd nagire. Bi vî awayî di gelek bandê wî de kasetê wî de bi vî awayî coş coşiya xwe ya dengê xwe naveroka xwe dide guhdarvana. Alî lîteraturê de jî lîteraturekî gelek taybet û dewlemend pêk bikar tîne Dengbêj Huseyno. Mesela di kilamên aleqeder de, mesela kilamê şerê Selanîkê de me jî em ser axifî bû peyva farmason dişuxulîne, majoste yani majeste dişuxulîne. Em em gelekî li ser bi saeta fikirî rast e bele em gelek ser fikirî. Erê di kilamekî dîsa evînî da jî peyva metrûk dişuxulîne. Yanî kilamê ku kurdî yan jî ji derveyê kurdî di nav kurdî de hatiye şuxulandin lê ê aleqeder û form û qalibên pir form û qalibekî pir dewlemend dişuxulîne. Ev jî hêzek ya jî meziniyek ji dengbêjî dengbêjiya Huseyno ye. Dengbêj Huseyno ji pêşîvanên xwe jî gelek sûd werdigire. Belkî birêz Menderes tevlê bûye ya wî hinekî tişta bigota ji dengbêj Reso taybetî, ji dengbêj Sidîxoy Zorava, dengbêj Ahmê Koşkê taybetî jî kilamê kasetekî xwe da çend kilamê wiha bilind dibêje, dibêje ev kilamê Ahmê ne. Ahmê Koşkê dengbêjekî mezin e. Dengbêj Huseyno jî hinek kilamê wî dibêje lê tabî bi şîroveya xwe bi wî dengê xwe yê nû xweşik dibêje. Weke her dengbêjê mezin dengbêj Huseyno jî girîngiyek taybet dide kilamên serhildanê. Taybetî jî kilamên ku li ser trajediya Kurdan hatiye avakirin. Li wan kilamana cihekî mezin dide wan. Yani wek kilama Weylo, wek kilamê li ser mala Usûvê Seydo ê Agiriyê wan gelek beşekî fireh cih dide wan. Dîsa wek wek dengbêjê mezin dengbêj Huseyno temsîliyeta Hîsiyatê ku nayê gotin, hîsiyatê ku têra xwe ji di sînor de maye lê hîsiyatê alemgiştî ya jî universal tîne ziman. Ji xwe xisûsiyeta dengbêjiyê, edebiyata dengbêjiyê ew e ku bûyer bi xwe herêmî bijî, deverî bijî, honandina honandina wî kilamê, wî stranê, bi lêvkirina wî, Wî hîsiyatê di çarçoveya universal de, alemgiştî de tîne ziman. Ev jî hêza edebiyata dengbêjiyê ye. Edebiyata dengbêjî yani em bi kurt û kurmancî ji hêza dengê dengbêj, ji qabiliyeta muzîkaliya dengbêj li ser bûyerên sosyolojîk rastîn û teqlîdê tabiatê taybetî û tevê li ser erdnîgariyek hatiye avakirin. Ji ber wî jî ez di vî em di vî îdiayê de ne ku heger ku romanê kurdî, nivîsên kurdî yan jî nivîskariya kurdî pir pir pêş bike biketa jî wexta xwe de yanî sala hezar û yan sed sal berê, du sed sal berê, sê sed sal berê yan deman serdemên modern de dîsa wê dengbêjî berdewam kira lewra dengbêjî esas hêza xwe ji vir digire. Belê malî avan spas dikin. Hevalê Emer zar û zimanê te ji xweş be, dilê te geş be. We gelek tiştê xweş anîn ziman di warê dengbêjiyê de em bêjin li ser dengbêjê nemir dengbêj Huseyno. Ev xwe jî wek dengbêj bi rastî jî watê ev xebata we wiha derkete pêş em jî pevra ku dixebitîn. Ez gelekî bextewar bûm Bi rastî jî dem dem gelekî hestiyar dibûm hene cara ku li ser peyvan em bêjin teksan dixebitîm hêsir çavê min re dihatin min digot yanê ku ev qas sal û zeman derbas bû bi xebatekî wiha çênebû îro xebatekî wiha be destê me ku em dixebitin min jî bi we re em bêjin hevrêtiyekî kir vê xebatê de jî gelekî bextewar bûm ez we pîroz dikim we her de jî pîroz dikim Mala we ava be hezar carî. Gotinê te hildin ê dawîn İbrahim ji kerema xwe re tê çi bêjî eger daxwazekî te gotinek te tiştek hebe. Spas. Dîsa mala we ava û em vexwendê bernama xwe kirin û kesê ku li me temaşe dikin dîsa silava jî li wan dikim. Daxwazekî me ji kesê ku li me niha godar dikin, temaşe dikin, daxwazekî me heye. Wek tê zanîn em xebatekî antolojîk pêk tînin û bi rêk û pêk tînin û gelekî dem em wextê xwe didin em li ser dixebitin. Yani em dikarin bibêjin eva pêvajoyekî nêzî 20 salî û dibe ku di gelek cîhan de dîsa em negihîştibin em bêjin berhemên dengbêjiyê. Kesê ku di dest wan de kaset, band, berhemên dengbêjiyê hene dixwazin bigihîjinin me em ji wan daxwaz dikin. Ku li ser dixebitin ji xwe ev tiştekî baştir e ji bo me alîkarî ye. Lê li ser naxebitin em em hêvî dikin daxwaz dikin bira ji me re bişînin û em li ser wan bixebitin. Dîsa jî ji we hemiyan re spas, mala we ava, êvara we xweş. Rast xweş. Val Emer em gotinê te jî hildinin ji kerema xwe re daxwazê te eger pêşniyarek te Tenê dixwazim ji dengbêjên ciwan re wiya bibêjim. Tenê kilamên wiha ê ku pir hatiye naskirin yan jî kilamê ku wiha em bêjin popûler na wek dengbêj Huseyno, dengbêj Şakiro, dengbêj Fadilê Cizra Fadilê Cizîrî, Evdilazîzê Leşker, Kawîs Axa, dengbêj Reso, deng van dengbêjê mezin bila godarî kin. Koka wan da meriv tişta di koka ser esasa wî ser koka wî fêr bibin ji giştî çêtir e. Di vî xebatê de jî keda te gelek bû kekê Sebrî. Em ji te re spasdar in. Ji malbata Dengbêj Huseyno re bi taybetî pir pir spasdar in. Gelek alîkariya me jî kirin. Tevê weşanê Nûbihar edîtorê wî û hevalên ku bi awayekî bi her awayî alîkarî me kir. Her yekî bi qismî qismî lê gelek girîng alîkarî kirin. Em ji wan re jî gelek spasiyê xwe pêşkêş dikin. Bernama we jî ê bi vî rengê rastî ji pir bernamên girîng in. Berdewamiya wan jî bila her tim hebe. Daxwaziya me ev e. Spas maliya we. Spas xweş em jî bi tevkariya we, bi alîkariya we, bi ked emega we em jî van bernama çêdikin. Hêvîdar im bernameyê me bi encamê erênî bi xwe re bînin. Di hêla em bêjin weşangeriyê de û di hêla em bêjin materyalan de jî materyalê ku dertên gelê me civaka me van xwedî derkevin em ê gelekî bextewar bin. Xwişka Çîçek heval Rêber hûn gotinê we henin ji heval Îbrahîm Emer re gotinê we ku hebin kerem kin gotinê we hene. Belê spas. Gotinê min Ez ez her du van ciwanê me re, her du ciwanê hêja re herçî ku keda wî tê de derbas bûye, ji gişta re ez pir pir spas dikim. Ez bejna xwe serê xwe li ber wî emega we gişt ditewînim. Herçî ku di wî pirtûka bavê min de emega wan derbas bûye. Ez pir pê kêfxweş im. Em pir pê dilşa bûn. Yanî ew pirtûka hetanî dinyayê yanî ew pirtûka ev ji bo me Bi rastî bi rastî serfirazîkî mezin e. Ez çiqasa bibêjim ez sipas dikim jî hindik e. Ez car de bi hezara car sipas dikim herçî ku ked û emega wan di wan pirtûka de wî pirtûka bavê min de derbas bûye. Ez van ciwanê hêja jî paçî dikim. Spas malî ava. Belê ez jî gelekî spas dikim wekî ku xwişka min ê Çîçek got bi rastî jî ez çiqas spas jî bikim hindik e ji dil û can ji we re we pîroz dikim we ked û emegekî baş daye ji ber ku yanî eva êdî heta ku dîrok ava be eva nemir bûye gelekî spas dikim mala we ava herçiyê ku di vî Pirtûka hanê de ked û emega wî çi ye ez jî sipas dikim bejna xwe li ber wan ditewînim. Hûn her bijîn. Mala we ava. Sağ ol. Mala te jî ava. Belê heval İbrahim heval Ömer em dîsa ji we re spas dikin we hetanî vê saetê dema xwe ji we ji me re veqetand. Ji ked emega we re em jî spasdar in. We pîroz dikim hêvîdar im ku berdewamiya van xebata çêbe em bi hev re li gel hev bixebitin tevgarî bidine hev. Spas dikim ji we re bimînin xêr xweşî de. Malî ava ser çavan ê baş. Belê temaşevanê hêja dîsa em xêratina we dikin em ji bona peyamê we ji bo vê eleqa we em spasdar in. Ji kerema xwe re bernama me parve bikin bira hemî beşê civakê me temaşe bikin. Çawa ku em zanin îro bîranîna dengbêjê nemir dengbêj Huseyno ye. Belê bernama me berdewam e, bernama me pir bernamekî dewlemend e têr û tijî ye. Niha em hunermend Derwêş Serhedî û her wisa Kekê Ebdulcebar hildine li ser ekranê. Keke Ebdulcebar tu bi xêr hatî ser sera ser çavan. Ser çavê te neyşê ye teşekkür dikim ji we re ji bernamenda we re tev teşekkür dikim. Spas kin em jî malî ava. Malê we Kekê Dewrêş tu bi xêr hatî ser sera ser çavan hatî. Nav xêrê de bî gelek spas birayê hêja gelek spas dengbêjê hêja spas silav û rêzê min bo we bo hemî temaşevana silav û rêz. Silav rêz ji we re jî. Belê kekê Ebdulcebar çawa zanî îro em ji bo bîranîna Apê Huseyn me vê bernameyê li dar xist me we jî vexwende ser vê ekranê. Hûn jî kesekî wek em bêjin Hûn ji nêz ve Apê Huseyîn nas dikin, têkiliyê we, diyaloga we bi hev re hebû, hevalbendiya we bi hev re hebû. Li ser jiyana Apê Huseyîn û serpêhatiyê wî û têkiliyê we bi wî re em dixwazin çend gotin ji we bihîzin ji kerema xwe re em te gudarî bikin. Ser çawa, ser sera. Husên, Xwedê rehma xwe lê ke Husên nemiriye yanî Husên Heye, heta dinya ava be jî heye. Tedî ez zarê ber destê Husên bûme jî. Wela hezkirina min jî zav jê re hebûye. Xwedê belkî bi rehma xwe şake. Husên dengbêjî tenê nebû. Dengbêjî nebû. Husên axatî hebû li balê, maqûlî hebû li balê, camêrî hebû li barê. Anadin yanî mezinê gundekî bû. Anadin heta dinya ava be Husên ewî navê ku daniye navê Husên Sîlîlmîş nabe. Ew ê Husên miriye ama Husên sax e. Em gelekî jî jê razî ne. Wele mînanî bavê me bû ji me re. Bi Xwedê ez zehf jî pê re geriyam. Yanî 10 15 sal jî ez pê re geriyam. Çîçek zane carek jî ez pê re hatim mala Çîçek. Xwişka min ê Çîçek. Anladın. Hüseyin wisa Hüseyin bû. Hüseyin qurretî li balê tune bû, kubarî tune bû. Yani xayintî li balê tune bû. Zarekî pê re bûya ji wî zarî re hurmet û saygıya xwe nîşan dida. Yekê mîna Hüseyin nayê. Êdî yekê mîna Hüseyin nayê. Vî dinyayê, Tirkiyeyê. Ne ser dengê wî re, ne ser dengbêjiya wî re, ne ser kilamê wî re, ne ser însanetiya wî re, ne ser maqûliya wî re yekê mîna Hisên êdî nayê. Lê feqet navê Hisên heye. Heta dinya ava be jî heye. Mesela edgeriya me çûme alî Bilîsê wan dera. Ji min re digotin tu ji kîja gundî? Min digot wele ji Orginosê me. Gorginos kî ye? Min digot gundê Hisênoyê Dengbêj. Ku min digot gundê Hisênoyê Dengbêj digot ha. Gundê Hisênoyê Dengbêj taze be te nas. Hisên cînarê me bû. Wele rêber zir zane, çîçek jî zane. Berê me wan awha bû. Bi Xwedê kelîmekî Mînanî ew kekî jî me jê tal nebîye ji ziriyeta wî jî tal nebîye. A zarê Husên jî bira dua bikin bêjin Xwedayê Teala yekê mîna Husên da me navekî ji me re danî şerefekî ji me re danî bira bi wî şerefî êvinmîş bin. Bira pê sevinmîş bin. Belê malê ava. Heya Heya em sax bin em Husên bîra nakin. Heya em sax bin Husên bîra nakin. Mezinê me biye, apê me biye, belê. Kekê Menderes Ez viya stewrtin te go de 15 sal pê re geriyam belê pê re geriyam. Te dengbêjî dikir yani we pevra Erê wele pê re digeriyam ji xwe re yanî normal dengbêj. Tedî car car digo bibêje çika hebekî bibêje Xwedê rehma xwe lê ke. Xwedê hizûra xwe da nede şermê. Amîn mekanê jî zar bû êdî. Mekanê wî cennet be. Hemî dengbêja jî cennet be. Feqet Husên yekê mîna Husên nayê Tirkiyeyê da. Yekê mîna Husên dengbêj olaraq nayê Tirkiye. Ne dengê wî, ne hereketê wî, ne maquliya wî, ne fediya. Husên cemeta şêxa dabû, Husên cemeta axa dabû, Husên cemeta millet wekiliya dabû, ê baqana dabû, Husên merfekî biçûk nebû kî hem bi dengbêjiya xwe, hem bi insanetiya xwe, hem bi maquliya xwe. Husên her tişt qazanç kiribû. Belê em wî bi rêzdarî bibîrtînin. Xwedê bi rehma xwe şake. Amîn. Kekê Menderes Cebar Abdulcebar. Em sê bibore nava te ve dikir. Em silavê xwe jî Menderes re vira dişînin derfetî û çênebû ku pêşdarê bernameyê bibe. Kekê Abdulcebar tu dikarî ji kerema xwe re kilamekî Apê Huseyn a bi çend bendekî be du beng be tu Ez ê ji bona xwişka xwe bona birayê min ê maşallah ku li wê ne. Anladin ez ê bibêjim yaşê min jî parî li jor e ez cixare dikişînim. Lê ez ê kilamekî Husên bibêjim. Belê saet xweş, saet xweş. Erê dilber Nigora be ser xwe Tiyê bejda azra girê de şêwişê bizka şeke Eynikê dayne ber xwe Saet xweş. Ca tu were Destê xweştira li kilamê qedîm xê Bi dû çavê tê reş û belek bejda tê zirav Ez ê dî navê zewacê deng be ser xwe. Wele xanê bîle xanê xanim xatûna malê Belekî berfa devê newalê qetekî şekirê nav destmalê Bira germa temûz û tebaxê lêxe jor da bi ser min da bi hele were xwarê Were xwarê. Saat xweş, saat xweş. Erê dilber Bihare balê bezanîne li zozana li zozanê hemû reşkê wê Lê lê dilber mala bavê şevitî heyfa watinî pêçikê Teyê bal bû binîne dijê malê heya sibê Datinî ser şûşekê beşkê Ca tu were Rabûsanekî li xara gerdina zirav Li camê min kerem ke Ez dişim welatê xerîb û qurbete Bira şûşeka dilê min neşkê Yar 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 Were yar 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 Wele xanê bile xanê Xanim xatûna malê Felekî berfa zevê newalê Qetekî şekirê nav destmalê Bila germa temûz û tebaxê lêxe jor da Bi ser min da bi hele were xwarê Were xwarê. Wey saeta te xweş, dengê dilê te xweş be. Ez dikarim yek jî ji bona xatirê rêber û xwişka xwe bibêjim. Kerem ke, kerem ke. Ez dikarim yek jî bibêjim. Belê belê kerem ke, kerem ke saet xweş. Were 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 elmin were elmin were elmin were elmin were elmin ax were elmin were lawiko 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 gelo Tu bînanî hinare sora bê didiko Xwedê biqedîne mirazê miraz xwaza Belkî mirazê min û çeleng swarê ser îmanê hase bike gelo Min dî kewa min a go ezelî go gerçî Sekinî li berî balê nizanê çima xwe daye derê holê Min ê bi xulama bejna zirav şê û şê biskê şê girane jor da xwe berdaye serokê solê ye. Were destê xweştira li kilamê qedîm xêm e tu carî terka çav reş û belek nakim. Heya fermana birane bej bajarê Stenbolê. Ax gidî zalim, gidî zalim, gidî zalim. Ez a kincê dînim yeman bê pergalê. Ez koçerê gidî xera malê. Ji derd û kulê kewa gozelê go geçî bi şev û bi ro di kuçê xana da felekê dinalê. Were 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 li min were li min were li min ax were li min were li min were lawiko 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 gelway Tu bînanî hinara sora bê dindiko Xwedê bira biqedîne mirazê miraz xwaza belkî mirazê min û çeleng siwarê li serî malê hasil bike gelway Min kewa min a gozelê gogesê sekinî li derî malê nizane çima xwe bi melûlî xwe daye bersûra bedenê Şêwişê piskê şê girane bi ser qolê zêra da xwe berdaye ser xala girdinê. Were destê xwe ji te re li kilamê qedîm qim. Ez ti carî terka çavê reş û beley nakim. Heya fermana min ranebe ji bajarê dinê. Erê derî malê gundî cînar dibe te Xwedê ketime eşika Derdê dila dîtiye tu carî gazin û loma ji min nekir. Wele min zabû dilî çetin e, dilî zor e, dilî wiha ye. Ez ê bigeriya malba merfekî rû spiyê şareza ye. Min merabê dil serê xwe nekira tu bela ye. Ax gidî zalê, gidî zalê, gidî zalê. Akincî nînim yê mas bê pergalê. Ez koçerê gidî xera malê. Ji derd û kulê kewa gozelê go gerçî bi şev û bi ro di kuçê xana da felekê dilalê. Vay saat xweş, saat xweş dengê te dinê be. Cimeta we hemî ya re sila. Vay te Xwedê emrê dirêj bide te. Xwedê emrê dirêj bide te. Tu her bijî. Teşekkür dike tu xwişka min î, tu xwişka min î ew jî birayê min e. Silav ji te û malbata te re. Ez jî ji we hemiya re malbata we re jî silav û hurmeta xwe dibêjim. Xwedê ji we razî be. Ser çavê min, ser serê min. Çavê min, çavê min. Çavê min. Belê malê ava kekê zeman spas dikin ji bona dengê te yê xweş. Birayê Sebrî ji te re zaf spas dikim, ez zaf teşekkür dikim. Xwedayê Teala belkî ewe êdî serfiraz ke, êdî îlerî bihere. Me hemiya bi hev re, me hemiya bi hev re spas dikim. Amin, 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 amin. Birayê Rêber, çavê te re bû ser. Ser çavê min hurmetdar im ji te re. Ser çavê min re, ser serê min. Em li ba kek Dewrêş. Ez dikarim herim cixare bikişînim. Kerem ke. Tu dî, tu dî carê neyê me, dî carê tu neyê me kerem ke bikişîne. Wele dayê we. Birayê Sebrî teşekkür dikim. Kek Dewrêş em li ba te ne, dîsa bi xêratina te dikin ser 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 çava. Em hesê te hildin derbarê apê Huseyîn da li ser bîrarîna wî û her wisa em ê dengê te jî bibîzin, kilam stranê te em ê bibîzin ji kerema xwe re ka em dêtînê te nêrînê te hildin. Sebrî can birayê hêja yekem spas dikim bo vê organîzaweya em bêjin giranbiha keda we emegê we sax bi. Ev bû cara duda ez bîranîna nemir Apê Husên yanî ez jî em bêjin cî digirim. Tiştekî ez pê xemgîn im hey min jiyana xwe de yanî Apê Husên nedît. Lê ez wek wek min dîtî yanî ew kek wisa hey niha rehmet lê be rehmet lê be bila em bêjin koma wî zarê wî neviyê wî sax bin. Xadê zarê wî emir dirêj bike, temen dirêj bike. Lê. Dengbêja re hunermenda re meriv nabêje mirî yanê yanê ew kesên tiştên peyê xwe tiştên mayînde dihêlin ewana namirin. Yanê temam bedena wan nav me koç kirî çûyê lê heya dinya hebe em bêjin navê Husênê dengbêj yê hebe, navê wan dengbêjên nemir yê hebin. Ji ber ku dîrokeke devkî peyê xwe hiştine. Yanê niha dengbêjî tiştek wisa ye dinyayê de hemî mileta de tarzên hunera wan hene ne. Yanê em gelek mînaka dikarin bidin. Ew tarzana tên dubarekirin. Miletekî din jî dikare dubare bike. Lê dengbêjiya Kurda tiştek wisa ye kî xêncî Kurda kes nikare zatî yanê kar bîne, dubare bike. Bo wê jî ew dengbêjana her tim nemirin. Rehmet ruhê wan bi lê nemirine. Ser dengbêj Huseyno meriv dikare tiştekî asa bêje. Yanê dîmenekî her alîva xwe temam dike. Alê hunerê de, tijîbûnê de, em bêjin ew dewlemendiya stran û miqaman de û xwezayî û xweşikbûna deng. Kurda da jî tu zanî dengê bilind hinekî hê zêde ew ki yanî ew jî tiştekî din ew jî tiştekî pozîtîf a yan jî ereniya wî yê. Xêncî wê em bêjin alê civatê de mesela nîvê emrê xwe zêdetir pêşengiya cumeta xwe kirî. Yani em bêjin hem encûmentî, nizam muxtarî, nizam çi eva ji çi tê nava gel de hatî hezkirin, hatî ecibandin, xwe dayî qebûlkirin. Hêla malbata xwe de mesela me ji her du zarê wî jî îro bihîstin lê her tim rêber, her tim tekliyê me heyî, her tim jî dibêje. Mesela dibêje me cem bavê xwe şerm dikir xarin bixara. Eva ji çi tê zanî hezkirin û hurmetê tê. Yanê em bêjin destpotiyek, zordariyek ewkek nîne yanê. Ji hurmet û hezkirina wî bavî. Mixabin taybet yanê Kurdistanê ez temamê Kurdistanê nikarim bêjim lê herêma Serhedê tê zanîn rastî tiştekî wisa ji hurmetê ji rêzgirtinê tê. Tesîrek wisa ser malbata xwe hiştî. Yani insanekî her alî de hewqas dilsoz bûyê ki meriv wî dîmenî dibîne yani. Dibînî mesela ser ser dîlbera xwe stran gotî. Û demek kin jî pey dîlbera xwe çûyî rehmetê yani yani ewî hewqas bi dilsozî bi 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 ew pêva malbata xwe va girêdayî bûyî. Mesela tesîrek wisa hiştî rehmet lê bi bi xwe devê xwe gotî. Gotî zarê min ê kî ne strên, zarê min ê stran nebêjin ne ji min e. Ev tiştekî balkêş e yanê. Yanê tenê genetîk nîne. Genetîk bise gelek dengbêjê me hene. Çima genetîka wan jî tune. Lê ser zarê xwe tesîrek çê nekir. Kerema xwe dengê apê Abdulcebbar acıtın qise dike. Tu kerem ke, tu kerem ke ke derviş. Yani yani dîmenekî dîmenekî wisa xaş tê pêş me yani yani dîmenekî bê kêmasî, wêneyekî bê kêmasî. Eva helbet bira rehmet lê be. Apê Husên em bêjin him alê malbata xwe de him alê cimeta xwe, gundiyê xwe, der cînarê xwe, der dorê xwe hatî ecibandin, hatî hezkirin, qedr û hurmeta wî hebûye. Lê tiştekî ki ez xemgîn im bînim ziman gelek dengbêjê me mixabin we ewka negihîştî wan. Yanê hem em bêjin bêqedir jî çûne nava tunebûn û nava ewkê de çûne xemgîn im yani yani em tiştê wisa neyînî nebêjin em ser ser nemir Husênê dengbêj wan tişta bêjin. Yani dengekî rast jî meriv gudar dike rast jî dengekî ecêb xwezayî û bêhempa. Bîranîneke ew kê da min gudar kir, rehmet lê bi dengbêjê nemir. Dengbêj Reso dibêje du kes diherin cemê ça dibise dibêje yek dibêje musada te heye ez du stranê dengbêj Hüseyno yanî bêjim. Eva dibêje bêj birayê min bêje lê du heb stranê Hüseyno kuro dibêje meriv du heb stranê Hüseyno pey hev bêje meriv çava ve kor dibe yanî. Tu ça du strana pey hev bêjî. Yanî dengekî hevqas bilind û wî dengê bilind va jî ew stranên sa meyan bilind yanî tiştekî ecêb. Rehmet lê be em Saeta te xweş, saeta te xweş. Bira xazil, xazil, xaziliya min te bi qe ne bi te çava va dîtî. Tu karî rehet bêjî min dît, min aha em bêjin bîranînek min e, ê me tune mixabin. Wellehî dû warî de ez bextewar im min rehmetî apê Huseyn gele cara çend car dît herê cara yekemî zaroktiya xwe min li Mûşê dî ez pir piçûk bûm heşt neh salî bûm min li Mûşê dî yanê ey dîtina wî ewil li ser min tesîrekî bandorekî herê mezin kir ew hê di binê wê tesîra wî da me. Ew jî serpêhatiyeke dema me bi sînor e qismet be bernamekî din de dikarim bînme ziman. Saeta te xweş malî ava ka em bişte jî stranekî guhdarî bikin em dengê te bihîzin dê ji me re çi bêjî kerema xwe re. Seyranê me bi qurban malê me bar kirine li zozana Le danîne serê bar û bar xişta li ber pişta Debra xadê xera bike mala fesat û mizawra Çawa orta min û seyrana min xerab kirin ê bi nuxse û nivişta wax seyranim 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 Wî seyranê dibû jina û neçarî mêra me lê dest helal. Can can saat xweş. Seyranê me bi qurban Devra kaniya borê bi şev te bikesîne De tu were we zû tu va we bê destê hevda bigirin herin cemê şoşmanê bê dewletê bipirsin kanê sazbendê wana kî bi kî ne. Em ê bêjin sazbendo serê me heyran o. De tu were qasekî de huzûrna xwe dayne qeydekî seyrana mala me lera lêxê şabaşa seyranê serê her çomaqî zêrekî min bistîne. Debra seyran bikeve serê govendê hûrê kûrik bikişîne notla nike hêlike hêlê mala me li serkenê serî bavê goha biqirpîne. Seyranım seyranım seyran Wî seyranê gojina neçarî mêra me Thank you. Seyranê min bi qurban ez ê bi heyrana tevî devî Delo bira son xarî me serê şefqanî me Delo bira son xarî me san terka çev û biriyê belek nakim hetanî xantir nezê Keça ranebe rûbarê dinê Cotkarî jotê xwe lê nexe tega çiyayê qisirê ser min da neke mêrg û zevî Ez ê hînga sûretê sor û seyranê bikim ber vî devî Wax seyranim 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 Wî seyranê dixwejina neçarî mêra me dizelandin. Wey saeta te xweş, dengê te dilê te xweş be, deng li dinê be. Ewan nivîsana meriv tevlev dibe gotinê xwe bîra dike. Saet xweş, saet xweş, malî ava, dengê te li dinê be. Dengê te li dinê be. Bira carna Belê dema me dema me diherike dema me bi sînordar e ji ber wê qisûrê nerê li me dixwest em çend stranê din jî ji te gudarî bikin lê mixabin zêde bû bile pir pir belê sirê da sirê da host êja hene. Belê saet xweş em gotinê te hildin peyamê te ka tu çi dibêjî Ez dibêjim cardin bira bira serê taybet xwişka Çîçek û Rêberê bira û temamê malbata wan serê wan sax be, rehmet lê bin, bira rehmet lê be. Yanî ew ew nemiranayê heta dinya hebe yê hebin yê hebin. Hêvîdarim rojekî me jî bîr bînin ez bawerim ne ez bawerim rojekî. Belê belê ev qajî xuya me di nava vî şorbê de ku hebe elbette ki em ê eger xuya ew tiştekî rast bû. Belê. Dewrêş ez jî ji te re pir spas dikim û ji ber ku te jî me bi tenê nehîşt ez pir pir ji te re spas dikim tu her hebî tu her bijî. Saxbî saxbî xişkan. Ez jî Kekê Kekê Abdulcebar em gotinê te dawî hildin ji kerema xwe re. Gotinê min ê dawî Xwedayê Teala belkî cî çûye nede şermê ewî. Xwedayê Teala belkî nede şermê. Xwedayê Teala rehma xwe li hemî misilmana û li wî jî bike. Wela Hecî Husên te dî ji bera qeybekî zehf mezin bû. Hecî Husên ne bi dengbêjiya xwe, Hecî Husên bi mezintayiya xwe, Hecî Mesên bi camêriya xwe, Hecî Husên bi başîtiya xwe, bi merfatiya xwe, bi her awayê gundê me orginos olarak êda Hecî Husênek hebû. Xwedayê Teala belkî wî hizûra xwe de nede şermê. Wele em tev jî mînanî çîçek û mînanî rêber em jî dibên bavê me miriye. Ez şexsê xwe ha. Ez şexsê xwe ana Hecî Husên Xwedê belkî rehma xwe lê ke yanî min ewî firqa wî bavê wî bavê min bavê bavê tune bû. Eynî mîna bavê min bû hezkirina min jî jê re hebû. Wele ku dihate çarsûyê jî bi dikêrta pêşa wî digeriya. Yanî min bernet da. Em bi hev re bû heyayê were evî birayê rêber jî rind zane. Wextê bihata çarşiya Mûşê jî el kêleka wî bû. Wele ez zaf jê memnûn im. Rebbê alemê belkî hizûra xwe da nede şermê. Amîn. Lê wele çok şikir ji Xwedê re bira zarê wî jî bibêjin ê me jî bavekî me hebû desa kir. Bavekî me hebû navekî ji me re danî, şerefekî ji me re danî û xweşîkî, dostîtîkî, biratîkî mezin ji me re danî. Heta dinya ava ve navê Hecî Hesên hana li Ewropayê jî heye. Çi qas cî Ewropayê heye navê Hecî Hesên e. Mekanê wî cennet be inşallah. Belê spas İnşallah. Amîn, amîn. We jî bi qasê me jî hez dikir. Spas ser çavê Xwedê ji we razî be. Rebbê alemê belkî hezûra xwe da nede şermê. Ez jî ji we re zaf spas dikim. Ez zaf jî memnûn bûm gelekî. Edî em birayê hev bûne. Evet, ev bîro ji hev dûr ketine feqet em li ser kaskekî mezin bûne, li ser kotkekî mezin bûne. Diya te ji xwe diya min diya min tine bû, diya te em xwe yî dikir. Bi nanê xwe û bi avê xwe û bi ewkê xwe em înkarcî nîne. Em ava tîne pêşa çavê xwe, em tîne ser xwe. Em tîne ser xwe. Wellahî heya ez sax bim, duayê min jî ji wan re heye û min Hecî Husên xistiye ortaxê xêra mala xwe jî. Mala min de çi hebe, av here, Hecî Husên ortax e. Ser çavê min, ser çavê min, Xwedê ji te razî. Malî ava, malî ava, dengê te dilê te xweş. Mala te ava. Mala we jî ava. Mala te jî ava. Mala we jî ava. Ser çavan, ser çavê min, ser serê min. Nava xêr xweşiyê de bîne spas dikim. Spas dikim. Hevalê Dewrêş ji bo te jî gelekî spas mala we hemî ava ser çavê. Hevalê Dewrêş spas dikim. Silav û hurmet ji we re. Hûn her hebin, hûn her bijîn. Hûn jî gelek spas. Dengê we dilê we xweş be. Belê gelekî Hevalê Sebrî em tiştekî dikarim ez pêşniyarekî bikim ricakî min heye. Rica dikerem. Çar heb mêvanê me yê ku me em her çara bi hev re dikarin hirdin ser ekranê. Belê dibe eger ku ew guncav be yanî ekran guncav be em dikarin hildin. Erê erê ekran na ekran erê ekran temam e. Em ewan mêvanê xwe êdî kerem ket bibêje. Belê temaşevanê hêja dîsa em xêratina we dikin ji bona peyamê em gelekî spas dikin. Biborin em peyama naxwînin naynin ser ziman li me biborin lewra dema me ku bi sînor em naxwazin zeman zêde bi peyaman biborînin. Niha di rêzê de gelekî dengbêjê me yê qedirgiran, qedirşînas henin. Dengbêj Mihemedê Beyro, dengbêj Kazo Dengbêj Marûf û Hozan Şemdîn em ê wan hildine ser ekranê ji kerema xwe re mêvanê xwe hildin ser ekranê hevalê Rêber. Belê di serî de em Kekê Kazim demekî nexweş ket, emeliyat bû, ji dilê xwe emeliyat bû, demekî dirêj em hevdu nabînin. Her çend em telefonî jî gihiştine, lê îro em li pêşberê hev in bi awayekî zindî. Kekê Kazim ji te re gelek gelek derbasî be, tu bi xêr hatî ser sera serçava re. Spas dikim, gelê dilxweş bûm. Bi rastî jî derbazî ji me hemiya re bitin. Gelek tiştê xweş we anîne ziman ez dibêjim. Elbette jiyana dinyayê tu bixwaze nexwaze hebûn hatin çoyîne jî. Dinya warê kesê nîne em dibêje. Îro heye sibê tune ye. Wekî ku hevalan anî ziman Rehmetî Hüseyin lê tenê me bi hev re gotin nedît lê tenê me şexsê wî dît. Çawa menfî bî ço em ê jî dê divê dinya îrtihal bin û bixwaze nexwaze em ê jî dê biçin. Lê xweziya wê însanê wekî Kek Husên îro ke ne tenê bavê rêber ew ye xwişka min ew yan cî ye ne bavê me hemî Kurdan e yê hemî Kurdan e yê hemî dengê wî bavê hemî dengê gelê Kurd e ji dinyayê de heta hebijî hevalan jî anî ziman ez bawerim dê her hebûna wê hebitin lê belê tiştek de heye xwezî wî xwezî wa însanan gelek însanê me îro çûne bi rehmet kirine wekî Seydayê Hecî Alkermî wekî dengbêjê gelekî cuda cuda navê wan nayê anînê we ya hat negehîşte dema teknîkê têgehîştin. Dengbêjê gelekê gelekê bi quwet bi hêz me derbas kir me bi hev em bi wan raman. Lê îro ke navê wan maye lê di dêroka dinyayê de tarîha dinyayê de tenê hindî ku pîtekî nivîsekî jî eker ku navê însanekî bê gotinê ew ê baş bizanbe kek Sabrî ew însan nemir e. Husên nemir e. Husên her dê bijîtin. Erê eker fîziyên bedenen çû e lê bêyîne ruhen di nava xwîna gelê Kurd de. Ji ber wê ez dibêjim. Kekê Mihemed jî baş santê wan tiştan gelek bi Kekê Husên re jî wana dayîn standinê xwe kirin çimî di wê herêmê de nesîb nebû ez min pê Kekê Husên ranê stran negotine. Lê belê şexsiyeta wî jî min dît ama wekî te gotî gelekê şexsê wekî Mihemedê Beyro wekî em bêjin Kekê Merîfan belkî dengbêjî hîn cuda gawadene ew hevalê derbas bî. Wana têkiliya wan gel Kekê Husên hebî. Bi rastî jî Husên însanekî nemir e em çi bêjin jî hê hindik e Xwedê bi rehma xwe bixefirîn înşallah. Spas dikim, spas dikim Kekê Kazim. Mala te ve ji bona van hestê te, nêrînê te. Bi xêratina Kekê Marûf dikim. Kekê Marûf tu bi xêr hatî ser sera ser çawa. Gelek spas dikim êvar baş ji bo we kesên niha di ekranê de û hemû temaşevanê hêja ê me gudar dikin û ew dost û hevalê hêjayê tevî vê bernameyê bûn Kekê Umer Îbrahîm Derwêşê Serhedî Rêber xwişka min a hêja Çîçek Qîza Huseyn. Ez jî gelek spas dikim rastî ji bo Kazi kekê Kazim Edbên derbasî be jê re Xwedê şifayê selametiyê bide û kekê min ê Şemdîn serçavê min hevalê min ê hêjayî bi salan ev re me kirî û kekê Mihemed serçavê me hatî dîsa ji bo te Sebrî Agirî. Ez jî gelekî îro bi rastî gelekî kêfxweş im. Li vê ekranê min nerî gelek tiştê balkêş, tiştê hêja ji bo rehmetiyê Huseynê dengbêj Huseyno rastê jî Kazo kekê Kazo got yanî nemirin ê wekê kekê Huseyn apê Huseyn nemirin heya dinya hebe navê wan ê hebe dîrokê de. Ê rûmeta herî mezin jî serbilindiya mezin jî ev e meriv carî tê dinyayê eger navê yekî wisa wekî Huseynê dengbêj tarîxê de dîrokê de bimîne wekî hevalê me yê hêja hemberî me eva jî kêfxweşîkî mezin e. Belkî wexta me kêm mayî zêde mayî ez nizanim em zêde axeftin nekin ber ku gelekî axeftinê balkêş hatin kirinê rastî ez dixwazim çend tişta bînim ziman. Anha di vê dîmenê han da min dixwest zaro heba. Rastî jî zarokê dengbêjekî gelekî bi Huseynê dengbêj re geriyaye ez bawer im ewana ji me bêtir ji me zêdetir di cimat û civaka de rûniştine siran gotine. Ew tune ez bawer im karî wî hebî ez wisa. Erê di wî warî de bibore di wî warî de rêberê di wî derbarê de ez bawer im axaftinekî bike. Yanî dilê min de heviya hebû çunkî ez dengbêjî Mûşê yanî em li ser Mûşê bêjin tenê Mûş ya Stewaya Serhed Stewaya Kurdistanê lê dengbêjê Mûşê yek jî jê Zahiroyê niha nav me de sax e. Min dixwest ewa jî vê bernameyê de heba heta Cahîdê kurê Husên jî heba baş dibû. Kurê wî yê mezin bû dengbêj bû jî ez wî jî serav dikim Zahiroyê seravê xwe jî re dibêjim. Yani manê ziman wisa dilê me hat min zahir çunkî ez zanim dengbêjekî navdar e gelek bi hev re geriyan ew Şakir û Resoyê rehmetî wan bi hev re geriyan ber vê sedemê ez bêjim. Dîsan alî din em zêde axeftin pir û pir zêde ne lê em nikarin her tiştî bînin ziman. Îro bîranîna 20 saliya salvegera bîranîna Huseynê dengbêje ez bi hurmet û rêz ewî li bîra xwe tînim hezar rehmet li gora wî be. Li ser Huseyn gelekî tişt hatin axeftin. Daha zêdetir di vê bernameyê gelekî wisa bi saeta li ser Huseyno mero biaxive têr nake. Rastî ew wana şaîrê welatê me ne. Dengbêjî we dîroka welatê me ne. Tarîxa Kurda tevayê tarîxa Kurdistanê ne. Kesê wisa dîrok in, tarîx in yekî jê Apê Huseyn. Bi rastî behsa dengê wî jî hat kirin, behsa siranê wî jî hat kirin. Lê rastî siranê Huseyn. Em bi xwe jî ji me zêdetir dema em diçin ser wê ewa Huseyn, dengê Huseyn ne mimkûn e em wê dengê bi kar bînin. Em nikarin her kesekî nikar teyê her dengbêjekî stîlekî wî, dengekî wî heye lê Huseyn pir û pir cuda ye dengê wî. Dengê wî pir û pir cuda ye. Hezar rehmet gora wî be. Tişta min kêfxweş dikir tiştekî din heye. Rastî jî ji xwe em nikarin naveroka hunera dengbêjiyê anha li vê dera bi çar gotina bînin ziman. Nayê ziman jî bi saeta bi meha jî nayê ziman. Pir tiştê de hene. Lê gelekî tiştê girîng hevalê me yê Hatin vê ekranê Ömer Güneş, İbrahim, kekê İbrahim me wana anîn ziman Dewrêşê Serhedê ew gelek tişt anîn ziman. Lê tişta herî ez pê kêfxweş dibim. Min îna nedikir va 30 sal e li vê welatê. Min îna nedikir eger tiştekî wisa Kazim jî hinekî wekî rexnedayînek rexnekî jî belkî kir ji bo Hecî Ebkerîmê rehmetî. Rastî ewana dengbêjî Kurdistanê ne, dengê Kurdistanê ne. Gere li ser gişta tiştê wisa çêbibin. Tişta kêfxweşî biya gelekî kes îro li ser li ser dengbêja berhemê wana, stranê wana dinivîsînin û antolojiya wan çêdikin eva yekî jê Emer Güneş. Ez spasî xwe jê re dikim, seravê xwe jê re dibêjim. Dîsa kekî İbrahim Şahîn her du xortê hêja rastî pir li ba min qîmetê mezin in. Evana min îna nedikir li ser dengbêja ev tişt çêbikin, ev nivîsana li ser kîtab çêbikin, stranê wan têkin kîtab û bidin gel li ser bisekin. Lê dema niha îro meriv dinêre rastî li ser dengbêjî xortê me yê zanyar û zanyarê di nava Kurda de hene bêtir li ser dengbêjiyê disekinin. Ev gelekî tiştê baş e. Ê min bi xwe jî dîtinê gelekî kesê na ez behs bikim belkî temaşevan bêje ev behsa çi dikin. Min dîtiyê lê va çend sal e di Ewropayê de min dîtiyê dixwazin li ser dengbêja. Emega dengbêja, keda dengbêja ji bo Kurda gelekî giranbiha ye. Yanî dîrok in, tarîx in, ziman e, kultur e. Heta kekê Emer tiştekî din ê anî ziman Emer Güneş, rastî jî wisa ye. Dema dengbêj rû dinên siran dibêjin ez bawer im. Me di hinek nav hinek ciya da jî me dîtiye mesela axaftin çêbûn me digot heyran Xwedê ev tiştê tên axaftin kêmasiyê min di vir de heye. Meriv xwe dibîne. Dema dengbêja siran digotin ê gelekî em bên tedî yanî ew siranê di nava siranê dengbêja de dengbêj Huseynoyê dengbêj de yanî meriv xwe dibîne ki di vira de erkê derê me. Ew gelekî girîng e. Yan di warê em bên Tedî di nav Kurda de gelek di alî jinê de rastî jî gelekî ew zextê mezin li ser jinê rastî jî mêrê Kurd dikirin. Di vir de dîsa kesê li ser xan hevala xwe hevala xwe eke ewekî kiribe eger heqaretekî kiribe di wir de xwe dibîne. Yan çîrokekî meselekî Kurda em bên siranê dengbêjiyê de Tiştekî gelek balkêş heye. Tişta herî balkêş Kazo, Şemdîn, Mihemedê Beyrowa vê derê ne ew ba çêtir dizanin, hûn jî çêtir dizanin. Tu ji dengbêjekî, Rêber jî dengbêj, kurê Husênê dengbêj, Çîçek, xwişka min jî viya dizane. Ew tiştê li ser bûyera mesela gotine bi tevayî anîne ziman. Li ser serhildanekê. Em bibêjin dengbêja stranekî gotî. Ji kê derê ew ê serhildanê dest pê kirî li kê derê sekinî. Di wê serhildanê de kê çiqas zulm kirî, çiqas heqaret kirî, kî çiqas mêrxas bî, kî çiqas maqûl bî, kî çiqas zane bî tê de bi tespît yanî dengbêj stranê dengbêja tê. Yanî axaftin pir in ez zemanê we negirim. Ez gelekî kêmxweş im. Ez jî bi tevî vê bernameyê. Bo me bernamekî gelek têr û tijî, gelekî xweş, gelekî baş, kesê hêja tevî bûn. Ez we hemiya dîsa ji dil û can selav dikim, temaşevana selavê xwe jê re dibêm. Em hinekî rê Belê silav rê ji te re jî kekê Marûf zar û zimanê te xweş be spas dikin ji bona van nêrînê te û dîtinê te. Rastî jî her dengbêjekî ji bona me dîrokeke, her dengbêjekî ji bona me efsaneke. Lê cihê bextewarî ye ku îro em li ser dengbêjan bîranînê wan em pîroz dikin û wan bi bîr tînin, em ji hemiya re rehmet dixwazin ji Xwedayê Teala. Lê di hêla ragihandinê de û em bêjin têkilî de û hevkarî de belkî kêmasî çêdibin, ew çêdibin, alozî çêdibin. Lê tişta ku ji destê me bê her kes li hêla xwe de li gor derfet îmkanê xwe tevkarîkî bide vê xebatê em hemî em ê pev re şanaz bin. Spas dikim. Kekê Mihemed tu bi xêr hatî ser sera ser çavan re hatî. Nav xêrê bi ser çavê te ser gula ve Heta vî saetê we hêj bi rastî jî ku heta vê saetê mayîna heta vê saetê jî wateya wî heye, manekî wê heye ji ber wê hûn evî jî bizanibin. Em nêrînê te dîtinê te hildin heta kakekê Şemdîn ket nizam heval rêber ji kerema xwe re ya jî girê bidî. Belê kekê Mihemed kerem ke. Keko ez Mamoste Kekê Huseyn salvegera wefata wî bi rehmet û bi rêz bi bîr tînim. We pîroz dikim ku we heçî kesê ku ev organîze hanê kiriye, ev şeva hanê têda xebitî kar û kedê hemê kiriye. We pîroz dikim. Alîkî de xemgînî heye ji bo ku nava me de tune. Ji aliyê din de jî em kêfxweş in ku şevek aha ji bo hatiye çêkirin. Em hatin arekî bi minasebeta wî me û van hevalê me qedirgiran me hev dîtin her wiha xwişka min Çiçek û Rêber Merûf û Kekî Kazîm Xwedê Teala bi rehma xwe şake dengbêjê navdar dengê qulingî bi qedir û qîmet min yek carkî di 70 û 80 de ez Şakir rehmetê min hatibûm Mûşê min yek carkî li Mûşê dît. Yani pirdara min sar ji zêde tun 13 sala ji mestir e lê me hev nedît ama godar kir me dengê wî her wextê teyîba da li her jî godar dikir. Dengekî muhteşem dengbêjê mezin. Em li derê qawa Mûşê rûniştibûn ez û Şakirê rehmetî. Me dî ez bawerim salê rêberê niha re hebû yanî binê 50 veya 50 falan salê hebûn 70 û 80 de. Em li wir rûniştibûn me dî xortekî simêla wî badayî çavê wî şîn ser xwe wer diqetan kişand ew Şakir hatin destê hev girtin çûn rûyê hev rûniştin. Me li hev pirsî min Şakir sual kir min got Şakir abê abê kî ye? Got Huseyn e tu nas nakî? Min got ez Huseyn nas dikim bi nav hema bi qehetana neyêtiye. Hele em rûniştin me çay mayê xwar mêvanekî dinê jî hat cem me min carkî ji rêber re gotibû. Rûniştin me çay mayê xwar muhabet kirin. Qutiya xwe derxist, qutikî ha mezin titûna qaçax derxist cixareyek xwe pêça û çay mayê me xwar û xatirê xwe çû. Xwedayê Teala bi rehma xwe şake. Şevekî bi qîmet e eva şeva. İnşallah ji bo dengbêjê me yê dinê çûnin ser dilovaniya xwe ji bo wan jî şevê a werin çêkirin ew baştir be. Xwedê bi rehma xwe şake. Belê em spas dikin. Maliya we kekê Mihemed dengê te dilê te xweş be. Spas dikim. Kekê Şemdîn tu jî bi xêr hatî ser sera ser çavan re hatî. Wey sabî sabî kekî Sebrî em spas dikin boyê we we şevekî aha bi nirx ji bo bîranîna Apê Huseyn we pêk anî em spas dikin. Serî de em em divên bira rehma Xwedê li Apê Huseyn be dengbêjê me rastî jî gelek gelek nirxên mezin ji bo me hiştin. Taybetî jî em bêjî yekî wek Apê Husên zarê wî jî îro wê yekê berdewam dikin. De dengbêjê me heyî jî mesela Kazim wê vê derê em jê re sihet quwetê dixwazin bira Xwedê şifayê bide. Kek Kek Mehmet dilxweş bû. Wek dinê jî teyî ya rastî jî teyî xebatê kek em bêjin İbrahim û Ömer eva xebatana jî gelek gelek gelekî çêbin. Destxweşî em didine wan. Dengbêjê me rastî jî teyî yanî kesê bûne malê milet çanda me gelerî çanda me civakê ser piya girtine em bêjin mesela tarzekî şêwekî miqam û awaz û tiştekî wisa me re hiştinekî ewana qet tu carî yê bêmirin. Ja dema aha vê demê de jî girîng e taybetî jî neferên malbatê dengbêja xwe xwe ewana gelek gelekî ser van em bêjin evkê malbatê xwe em bêjin arşîvê wan çêkin ser bisekinin eva pir girîng e. Wekî dinê jî em bêjin mesela me xwe jî nêzîkî 20 sala me aha bername çêkir lê em hêvîdar bûn me dixwast kî dengbêjê wisa hat dengbêjê me ayê avê gavê ekranê de jî em bêjin mesela dengbêjê sahan navdar wekî demê wan de televîzyon hebiyana program hebiyana niha rewşa miletê me êla wê ye zanebûnê de ê niha gelek dihat derketa pêş. Ber ku dengbêj em bêjin pisporên civakê ne. Dengbêj ber ku pêşiyê xwinî nava civakê digeriyan ça gava dinê kek Emer jî got ku yalê wê sosyolojî yalê wê civakê evan yalana sakirinekî cem em bêjin dengbêj hem bûne rexnegirê civakê civak pêşxistine stranek herêmekî bire dinê birine herêmeke din xêncî wê em bêjin mesele yanê çandekî me gelerî zimanê me kurdî nava stranê xwe de gelekî gelekî xurt hiştine. Em dê bira rehma Xwedê Apê Husên be ew tim ê dilê me de ve ew tim bêmirinin. Em bêjin ew ê stranê xwe va, hunerê xwe va tim ê ha bijîn. Em spas dikin ji bo ha bîranînê ha jî girîng e çêbin ça kek marûf jî bû girîng e yanî bîranînê ha ê dengbêjê me dinê jî em hêvîdar in ê çêbin îdan ew îmkan jî çêbûne. Em saet quwetê dîsa kekê me jî zahir re jî dixwazin. Ber ku zahir jî ew dengbêjê me Serhedê ye navdar teyên hêrî em bêjin kek kek Reso piştî Evdalê Zenîkê wan Reso em bêjin Şakir Apê Huseyn em bêjin jî yek jî ya dengbêjê me taybetî Serheda Jorîn Yek jî zahir e. Em bêjin em ji re saet quwetê dixwazin. Wisa dîsa jî Cahit re jî em saet quwetê dixwazin. Rastî jî te dengê wî jî ew ke lê em me dixwast kî Cahit jî îro vir da biya. Silav û rêz boy we ez zêde axaftin zaten hevala zêde dirêj kir bira Çiçek can Rêber can ewana bek bavê we ne lê rastî jî Ewana yanî malê miletin yanî ewana dilê me gişka dan. Yanî ça em jî wekî em bêjin birakî we ça wekî neferekî bi mala pê Husên em wisa jê hez dikin em dengî wan va mezin bûne tim guhdar dikin ew tim ê bêmirin bin. Belê spas dikin kekê Şemdî malê we em jî bi hebûna we bi tevkariya we bi alîkariya we em van bernama çêdikin. Xwedê hêz quwet bide we jî sihet û afiyet em ji we re dibêjin. Xwişka Çîçek Rêber hûn jî dixwazin ku xêratina mêvana bikin ez bawerim çend gotinê we jî hene ji wan re kerem kin. Rast e. Ez vê êvarê avan avan dengbêjê me û avan hunermendê me ew qasa hêja ew qasa hêja bi serî de got jî îro heştê adarê ji bo malbata wî ji bo me ji bo gelê yanê ji bo hezkiriyê wî rokê reş e ama bi dîtina we jî ez pir kêfxweş bûm ez bi xêrhatina we dibêm. Ez dibêjim kekê Kazim ra jî Rebî şifa bide înşallah. Ez pir spas dikim, pir derbazî be, ez pir derbazî be, spas ji wî malbata wî re. Kekê Mihemedê Beyro, Kekê Merûf re ez dibêm hûn ser çavê min re hatine ku rokê awha da çawa ku dibê tezayikî gava mirîkî merfa çêdibe bi gel bîna însana dertê û çaxa ku milet tezî de pir be bîna wî malbatê jî dertê. Bi rastî em îro bi dîtina we pir kêfxweş bûn em pir pir ji we re spas dikin. Û ser çavê me re hatine. Belê ez jî spas dikim ji bo beşdariya we we zehmet kir nanî me zehmetê da we û destpêkê de ez viya bêjim ji mamoste Kazo re jî Xwedê şifa bişeyne. Gelek dilxweş bûm. Ez gelekî kêfxweş Rehma xwe li apê min ke inşallah. Rehmet mirgê te be yanî Min te wiha dît ez gelekî kêfxweş bûm. Ser çavê min ser serê min re hatî her wiha mamoste Şemdîn jî xêr hatî mamoste Merûf jî apê Mihemed jî hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine. Her wiha hevalê Sebrî ez ji te re gelekî sipas dikim hevalê dina jî dengbêjê me û nivîskarê me dina jî ê tevlê bûn ez ji wan re jî sipas dikim û ez viya jî bibêjim kedkarê hevalê min rê hevalê min anha Rênas Demhat ew jî li ser re jî ew jî ji me re alîkar dibe li pişt perdê ez ji bo wî jî sipas dikim gelek sipas dikim ji bo we. Belê spas xweş malî ava. Me heta vî saetê we hêşt biborin qisûrê nenêrin me ji bona çi we dengbêjê qedirgirand hêştin me bi rastî jî temaşevan gelekî anha bi kelecan bi hêvî ne. Em ê ja dengê we bibihîzin ji kerema xwe re kekê Mihememê ji te de dest pê bikin tu ji dilê te çi tê yan kilamekî apê Huseyn bêjî yan ji Ji kêjan dengbêjê dibe lê daxwaza me ew e em ji apê Huseyn kelamekî ji te bibihîzin. Keko îşev şeva bîranîna mamoste Huseyn e. Em ê kelamekî bêjin lê ji tarza me hinkî cida ye veya dengê me û qirqa me hev nagire ne mimkün e. Kê masîk jî hebe hûn û temaşevanê biborin înşallah. Em rica dikin saet xweş. Saet xweş. Nav qandîla bîrîsiyete herî welate xerî la şewe ewa bi la şewe ewa bi Hewar xwe zeminanî teyrekî qere quşe lal hewa wa albabê lal hewa wa albabê Çera xizê mala xwedê revcû meskinê delalî ki dilê xwe zanibiya lo êtîmatül ke derî Lal we pe we ya be we em la sebra wa amini Saat xweş. Lavuk digo keşkevine dilê min xwe we kule laş xwe be we erine we we laş xwe be we erine we War xwedê lawkê biçe welatê La haj be we emîne La haj be we emîne Xêra xwedê mala xwedê rêkê xweda xêr cavek bizana min gota lawkê te bi xêr û silam min têj qurbetê vegeriya Bira Qasimê qonseleke were La bibe esîne La bebe to la ko Hay dengê te dilê te xweş be saet xweş malî ava kekê Mihemed. Spas dikim. Yani bi rastî jî ev kilama hanê te got yani dengê apê Huseyîn tarzî wî û rengî wî hate ber çavê min em rehmet jê re dixwazin Xwedayê Teala mekanî wî cennet bike. Kekê Kazim em li ba te ne. Kerem kir. Kerem kir. Rast e Kekî Sebrî. Kekî Mihemed Secar pîroz kem we tewa. Kekî Şemdîn jî. Bi rastî bi dil û can Kekî Mihemed ez pîroz dikim. Keda Kekî Şemdîn bi rastî 20 sal e di rêç û rêbaza dengbêjiyê danê. Ew hunera wisa bi qedir bi qîmet wextekê tunebînê bû bi rû mabû. Ez bawerim evî gelê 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 ji pêş ve bir. Heta belkî ew rêç û rêbazê dengbêjiyê neba, belkî me îro bîranîna Husên jî bîr kiribû ne bîr netîna. Ji ber wê em evî jî pîroz dikin. Kekê Mihemed bi salan e di vê civakê de ne. Kekê Reso bi rastî jî dengbêjekê herî herî di çaxê xwe de wexta Evdalê Zeynî bû. Evdalê Zeynî. Devê jî dizanim. Lê belê kekê Marûf jî her wisa û hûn hemû vê derê nesîb bî we bi nemir kekê Hüseyin Ranê geriyana xwe dît, dîtina xwe danî. Min dît, min nesîb dît lê me bi hewranê têkilî nedana ji ber wê ew jî elbette ji bo min xemgîniyekî gelek mezin bî. Hunermendekî wisa ku navûdar, dengekî qedîfe, dengekî çiyayî, dengekî qulingî, haja wî wî û hunera wî, çanda wî, bîranîna wî, keda wî, yanî ciwaknas bû. Kekî Huseyîn ne dengbêjekî wisa em bêjin. Hem hunernas bû, hem ciwaknas bû, hem qedirşînas bû, hem welatnas bû. Ji ber wê ez dibêjim ez 100 car ew ê pîroz dikim xweyka xwe çîçekê jî. Elbette keça min jî îroke heye Rêzan ew jî xweş dibêjitin. Lê ya herî ku îro li ser dê û baban gelekî dilê xwe dişewitînin keçin ez ew jî pîroz dikim. Ser çavê min, ser çavê min. Rebî şifa bide te inşallah. Ey, ey, Evvele ولا واي ولا واي داني جان. لو امشر شوان نويش وخوام بيتنا ولا بداني روز سبران بآغاي مشكلنا اداي Saat xweş. مدي مني جاي بسيدنگا كرقا زي قد ليلة فتحاي ليه بشر بلا شركة على مشرب يقال قاقر من أقوم نزوزان حضروا في نواري محلائي اللي تشافانا غرزاين أجبرنا دلي من ترى ليانا ليانا كل أخذ كل بكب مالا سماري إلى رمضان فرق كان برقي مالا شمدين بقي فرق الرأي داكت كان دالي آخر شكبت الميرم شكبت السيدة أنا داي. دربك البري بدنا باب مزاكك مسابقة داري لالا محمد بينها تجسم راب بيجة بنات ما صبر رابك قازي كي ماري ريبر وش شيء أمير الدنيا بقرن هلدن حكيم لقمان جاب الأجبرنا أكيد ما على باب بركة ودرمان ضاي. ولا واي ولا واي ولا واي ولا واي لو مشنا شواني وشوا خواب بيتنا ولا بداني رزت سمران بآغاي بشكلنا إذاي أي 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 جان جان. Saat xweş. Saat xweş. أي ولا واي أي أي. Wele way wele way wele way wele way لا مشروع كمان مدي مني جاي بسيدنا كركا دي بدل فتحاي لبشر مصطفى بصفات تبع سيد علي. بدمي من بالا خد ضايبرك صار بياي ما أبا من صار من الحزر الحافا قلبي. لكل أخذ كما مالا عيلا رمكان فرق مرخي مالا شمدين بقي. شاوات بقي البري بدنا باب مزايك مصابك دانا حيفا من نايك كشنا ميران. لولو كيكو حيفا من حيفيته مالا باب معاكر برضا نجبن ذاكرنا أخو خلي. ولا واي ولا واي ولا واي ولا واي. لو مشر شوانني وشوا كوام بيتناي ولا بداني رجل صبران بآغاي بشكلنا إضاي. كيكي حسين gelek ji Dilberê hez dikir, ji Dilberan hez dikir. Ez bawer kim navê xîzana wî Dilber bû, ne wisa bû? Belê. Belê. Keçi Dilber xaniye, Dilber aye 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 aye. Ve ye ye medukate ye ye Dilber. اللي ما ما شفت من الشوى من الروجة من دم يا يا لين نتبات يا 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 دلبي وزبلاج خير مراد خدای کی جواب که خیر خوشی تا بالا مدو چما میرے دل براتن المال. من کلاز بخیر بگیرم. اجابات بات يا دل بيج بيج يا دل بين اروز حليام جاني. Great to hear happy. Great to hear happy. دلبر خاني دلبر أمت قبلة دلبر لا لا محمد بيروت جوان دين بيجار بيجا بقربانا وما. مدي دلالة دلالة كتن سرخاني. لكوچو بالا خانه. بتل بچکی بالمو من ربي يا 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 صور تبقى يا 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 دلبي جان جان. از در بعد مسلاوة چاوبر بلک. منی بالا خدا اللي بال حرام مسكين نميري مهرا. دست خورا گیری به هر دو دستا. السلام یا یا يا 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 جامع يا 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 دلبير الشنات بالدسبين ميري ميرا. ولا من أنا أقول لك ما بيصير يا ربي. يا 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 ما بطل ضايع يا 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 دلبير ما ما أسحل يا سبراد الهوي تشواني. قبلك اللي أبد بالجمجورة كرانا aslında mecburi bir anina nemir keke Hüseyin ji tamamı bir anina me tamamen em jî rojekê biçin herket roja xwe wê derbaz wiha dibêjin dil ketî çavê te me. Wek girtiyek zîndanê. Agirê dilê min tu yî, sar nake çem û kanî. Birîna bê derman e, tu hekîm û luqman î. Hêsîr man bûm der be der, min têr nedît ciwanî. Hey felek mal xirabê, hey felek mal xirabê, min xêr nedît li vî canî. Gelek e, li wan heft xwe bêjim, tu zemanê we negirim. Bi rastî jî ez gelek îro ke bi dilşa me, her wekî we ruhek, jiyanek, nexweşî li ser min awêt, gelek dilxweş bûm. Ji ber ku bîranîna Nemir Hüseyin hêvîdar im em ê jî dê biçin rojekê wiha me jî bîr bînin em ê bi dilê rehet goristanê de razên. Silav rêzê min ji bo we. Silav rêz Kazim malî ava Xudayê Teala sihet û afiyeta te bide dengê te dilê te zar û zimanê te xweş be em spas dikin. İnşallah dengê te dünyayê be. İnşallah tu her hebî, tu her bijî. Nalba kekê maruf kekê maruf. Qedrî. Gerek spas dikim me jî selav û rêzê xwe ji Kazo re bêjim. Kekê Kazo tu her hebî saeta te xweş be. Tu dengbêjekî Kurd î, hunermendekî navdar î Kurd, tevahî Kurda te nas dikin û ji te hez dikin. Em jî ji te hez dikin. Rastî tu hêja yî. Rastî tu hêja yî. Tu her hebî. Xwedê selametî bide te înşallah. Selavê min ji bo te û malbatê heye. Selavê min heye. Xweşbûm ser çavê min. Ser çavê min. Sebrî îna bikî yanî eger ku bîranîna apê Kekê Huseyn neba belkî ez tevî bernama nikarim bibim rêber jî duruma min rewşa me hinekî dizane ez û em gelekî baş Ayşe hene nexweş di mal de hene. Yanî min jî îro dixwest a di vê dîmenê ana Mihemedê Beyro û Kazo û Şemdîn û Sibrî Agirî û Xwişka Çîçek û Rêber li vê derê ne. A di bîranîna rehmetiyê Huseynê Nemir de min jî dixwest ez ji dilê xwe sirana bêjim. Ez hinek di vê warî de bibirim bi temaşevan jî li qisûra min mêze nekin. Nexweş hene ez jî hez dikim. Yanî ez ê wisa nerm tiştekî bêjim lê ez nikarim zêde siran bêjim nexweş hene di mal de ber vê yekê. Gele derbasî be ji nexweşê te re gele derbasî Xwedê şifa xêrê bide înşallah. Gelek spas. Xwedê Teala şifa xêrê bide înşallah. Gelek spas dikim. Lê dayê rebinî şerekî giran li me çêbû li Entarê li Qelîşkê Dugê li Saranîkê li Guhê Pirê Tivingê di destê cendurma çete başînê tivinga di destê Abdulbaqî Bexê mala baba ke nika xûn bigirê Abdulbaqî sond xwarî bi sonda qesemê Digotî heyranî lê nexim yüzbaşî cendurma nekujim min son xwarî tu cara dirêj nakim naçim êze nakim li birîna birê Fermane Lebabo fermane pêşiya melenqirê li hev civiyane Me ne zare ne zimane çi bikim pêşiya berxê male bavê min re binê ne havîn e ne payîz e ne bahar e dayê pêşî zivistan e. Can can. Rebinî şerekî giran li me çêbû li Entabê li Qelîşkê dugê li Soranîkê ha bigere. Hela rabe binêrcê bar de ortî giran berxê li hev digere. Me bala xwe dayê topek di nav de diteqiya ew ê çaxê min dizanbû qerebalix e yeqîn şer e. Kulê tu bi kulî têkevî mala gawirê sarî Mosko jê bar da derbekî li berî bedena berxê mala bavê min dane dayê jê bar da li meydanê ketî zimayê devê wî nagere. Ez spas dikim. Dîsa Hey dengê te dilê te xweş be. Saet xweş, saet xweş kekê Marûf. Dîsa Dengê Marî ava. Kekê Marûf. Dengê dilê te sax be. Dengê dilê te ji ber ku dengekî qedîve ye. Ew dengê te yanî dengê em kene qoreqor jî dîsa em nagihine wî dengê te ew ê baş bizan be. Estağfurullah. Ey ka Dilê te Kazım xweş can kekê win Kazım. Bigo win win welêt bûn lê hevalê Marûf teyî vê derê bû hevalê Marûf tim gelek cara dihat yanî hinekî ha barê we rat kir zanî teyî hêla dengbêjî de teyî tek em bû Marûf bû wekî dinê yanî yê herêmê me Serhedê ha car carna jî tek rêber dihat car rêber jî wî pir dûr bû zanî 1500 kîlometre dûrî me bû. Saeta heta Marûf xweş bû. Belê belê kekê Şemdîn em li ba te ne em li ba te ne mêja dengê te bibîzin ji kerema xwe re ka tê ji me re ji temaşevana re çi bêjî. Teyê rastî jî em bêj mesela em nikarin wek dengbêjê me berê yanê em xwe nikarin xwe re bêjin em dengbêjin rastî jî teyî dengbêjî tiştekî dinê ye dengbêjî ewa xwe re kanîke bê biniye behreke bê biniye kanîke timê diherike ja kek Kazim jî teyê em bêj mesela ewa hem em bêjin aliyê dengbêjî hem jî strana gelerî jî em bêjin mesela ew teyî nûjenî jî çêkir loma jî girîng em bêjin mesela ewa dengbêjê me nûjen radibin em bêjin strana dengbêjiyê qaydê berê îro ewa çênabe ez bawer nakim ber ku her dengbêjek em bêjin xezîna ew kê bû da xezîna gotina bû ber xwe ber xwe dafirandin yanî şaîr bûn. Sebabê jî em bêjin mesela ewa î da nabe ew ewa em bixwazin jî yê çênebe ber ku yan girîng e pêşerojê de nizam pir ev ew ka Kurdî bê gudarî kirinê çêbe ez bawer nakim. Ja me jî min jî stranek wiha rengî dengbêjî de çêkir ey eva zulm zora ser miletê me ev koçberî eva ewka navê stranê min danî û nabe nabe yek rêber jî tim hema em kî derê rast divên divê divê hevalê Şemnî wê bêje em em divên dîsa bira rehma Xwedê apê Hüseyn be erê bira saeta we hemiya xweş be dengê we dunê be ez jî strana nabe nabe ez pêşkêş dikim hevalê Sebrî. Saeta te xweş, saeta xweş. Kerem ke. Min tiştek lêre bigota. Min tiştek lêre bigota. Kerem ke. Kek Şemdîn anî ziman rast e. Yani çiqa dengbêjê me rabîne hemî tu em bêjin mîratxwarê dengbêjê me yê bi rehmet kirî wekî Hüseyno wekî Şakiro wekî Seyda Hezkenê wekî her dengbêjê wisanê yani. Em bêjin Ferzê an jî gelek dengbêj hene navê wan ku em bibêjin. Camêran hinek berxweda çêkirine lê mixabin em bîne hunerkujê wan jî mîratxwerê wan jî ewan jî xilas dikin. Em çê nakin çê nakin lê bi rastî jî em hebûna wan jî û helbest û stranê wan jî xira dikin. Wekî îro ke temaşe dikim 152 heb kilam hene min anîne ziman. Ê min yekî hîna yanî gelek caran jî min yê gelek ku min çêkirîn hene. Gerek merin nûjeninekê di hunerê danê çê neketin tüm ew em bêjin di cêba meridanê çend quruş pere mînetin bixwe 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 wê xilas be. Ji ber wê ez dibêjim. Hêviya min dengbêjê nûjenê nû ku yê nû dirabin ji kerema xwe re bila dengbêjan guhdar bikin. Bila klasîka miletê Kurd guhdar bikin. Bila eslê wî bibêjin. Hemedê Beyro gelek gelek ez pîroz dikim. Li bal kek Raso re bûye. Em bêjin dengbêjê dinê rabûne li bal kekê Hüseyin re bûye. Wana qayde û quralê hunerê civakê baş dizanin. Heta heta min carê didiya jî got kekê Mihemed jî got. Evdal digot lao temo lao tel min çi ye? Digot Dedît kekê Mihemed jî dibêje. Dibê agir berbiye bedena min mejûyê serê min hêraye. Dibê piştê min wê dengbêj rabin, gelek dengbêj şair wê rabin, dawa dengbêjî şairiyê bike. Yanî gotin gelek gotinekî di cî dane. Wê dawa şair û dengbêjî bikin, lê ji qayde maqaman fam nakin. Ev civaka ku em tê danîn hemî ji qayde maqaman fam dike. Ji ber wê gotiye law ji qayde maqaman fam nake mînanê hespê bê hewsar her kes hesabê xwe dinêre lo. Yanî bi rastî jî îro ke rewşa ku em kene tê danê eger ku weşandina televîzyona neba kekê em bêjin Şemdîn neba Marîfan neba kekê Mihemed bi salan e ew hunera ku dayî ser milê xwe lê mixabin lê mixabin hinek berê danê hinekê xwe dikirin niha îro rabûne niha îro rabûne li ser populîzma dengbêjiyê danê ca karê xwe dimeşînin. Yek rabî nizam çi tîwî, yek navî nizam çi tîwî, çi tîwî bi hev re tînin. Lê yê ku erê çawa Evdal gotî qayde quralan meqama nas dike bila kerem ke ser çavê me ser serê me ciyê wî heye. Mixabin navê de nawe dest pê ez we pîroz dikim ew gotin min got ez bîr we bi. Ez dikarim. Saat xweş kekê Kazım. Saat xweş. Kekê Kazo. Ew gotina pirsa Evdal ez we re bibêjim wî. Te goya divê Evdal divê temo law te ji min xêr te jêvar da agir berday bin nigê min heta diyarê serê min dihêre. Dihêre belê. Ez yeqîn dikim gotina bavê te îro bibê 100 salî li erdê bimîne xirab nabe fena zêr e. Zêr e rast e. Tu were tu were wextek were Evdal 150 sal berê îro dîtî. Divê tu were wextekî were divê hinekî kes rabin li gotin û çewkî û miqamê şair û dengbêja gudar bikin. Qamçî bavê hespa xwe li hesabê xwe binihêre. Rast e tiştê tu dibêjî eynen wisa ye tiştê Evdal gotî îro derdikevin. Lê rastê jî li ser dengbêjî yanî gelekî tişt meriv dikare bi roa li ser biaxive kesê zane ne ez jî kesê zane. Yani dengbêjî behr e, behra îlmê Kurdayê, jiyana Kurdayê, hebûna Kurdayê, nasnama Kurdayê ji wan dengbêja jî yek jê Huseynê dengbêj, Huseynê Orginosê hezar rehme li gora wî be Kazo jî val vê dera dengbêjê Şemdîn emegekî mezin kirî Mihemedê Beyro rastî bi rehmetiyê apê Reso re geriyayê yek wekî Sebrî Agirî rastî jî na ev sûretê li hemberî min ez dibînim bi rastî ez pir pê kêfxweş im. Rêber kurê Huseynî dengbêjê Çîçek qîza wî malbatekî bi yanî em bên tevayî zarê wî dengbêjin û eynî Rêber Siran dibê Meyro dibêje tu dibê qey ew ew kirtlaxa Huseynê rehmetiyê dengê wî zarê wan dengbêjin malbatekî dengbêj rastî divê warî da enekî kesî gelekî emekdar hene divê em wana gava din ji me behs kir ev kesî îro li ser wan nivîsa dinivîsînin tişta dinivîsînin kîtaba çê dikin rastiya ji wan re jî gelek spasiyê xwe dikim spasiyê xwe dibêjim gelek kesî din jî hene û ev dengbêjî me ê fena Hüseyin, Reso, Şakir, Kazo, Şemdîn yanî kesî wisa îro idî zû bi zû dîsa nayênî yanî hinekî kes hene. Dibin malê civakê, dibin değerê civak, bin değerê civakê zehmetê yekê wisa çêbibe. Yek Huseyn dengbêj teze îro ew deng tune yani dengbêjî hebin belkî hunermend hebe ama ew deng tune. Spasiya xwe ji we re dikim. Rast e. Yani ez karim ew ê bibime dengbêjekê çiqas em bêjin nivîskar rabûne li ser gotin û vêjê û em bêjin hikayê ku sa çîrokî hemî bi devê dengbêja bo xwe nivîsîne bi xwe kirine mal. Lê ez ew ê mizgîniyê didem du heb pirtûk min nivîsîne, du heb pirtûkê du heb kitab in li ser temamê dengbêjiya ciwaka cemîeyeta her çar parçan min navê hemî kesan wisa ciwandiye û nivîsiye demekê nêza emir têrê bike eger dil jî dest bidetin înşallah wê derkevte pêşa gel baştirê heme belkî cara yekemîn dengbêjekê dengbêj yanî heqê me dengbêja em jî hene her kes me di hêla xwe danê pirtûkê li ser heyata xwe li ser heyata dengbêjan li ser civakê li ser coğrafya xwe wana bînte ziman baştirînê bi nivîsînê baştirînê hemî gotinê hîn daha di nava gel da wê di nava civakê danê nava gencan da nava xwendewanan danê cî bigire. Belê em spasê ji xebatê te re serkeftin xazim kekê Kazim malî ava. Herkes herkes bîranînê xwe bîranînê xwe bîranînê xwe binivîse bîranînê xwe. Yani ev dengbêjê me yê heyî rastî jî em şans in ha em şans in dengbêjê me hela hê hene. Yani ew çanda me 4-5 hezar sal berê ewana anî gihande vê nivşê em niha dîqet nekin yê winda ve. Sebebê jî gerek bê arşîvkirin. Xwişka me çîçek carekê weke 20 bûn, 40 bûn, 50 bûn kasetê Apê Hüseyin anî me tomar kirin, qeyd kirin ha radyo me dengê welat da tim diweşin. Çiçek can, tê bîra te? Belê tê bîra me, kekşendî. Tê bîra me. Teyî rastî jî teyî wextê jin jî tênê gotinê jinê Kurd jî yanî vê demê de em bêjin hêdî hêdî dertên dertên yanî wextêk çimkî kera jinê jî gelek gelek çand û hunera Kurdî de lê mixabin ev sîstema welatê me de hatû danî nedihiştin jin zêde derê pêş lê van salê îda vî 30 salê dawiyê de şikir ev dengê jina jî em bêjin dertê nava civakê ev jî distirin em wî alî ve jî serfiraz jê yek jî çîçek xuşka çîçek jî çend cara tevî bernameyê me biya em jê re xwe di saetê dixwazin hinekî erê ji we hemû baş ez jî ser çavê ez jî ha stranekî bêjim ne ev serê Belê belê kerem ke saeta te xweş saet xweş. Peki sazê dixin min ji bo bira dengê sazê hat tenginiya bê mela. Erê erê ew melodiya dawetin ku te anî zaman ew melodî jî bira dawî da pê re bê lêdanê. Ha ê tamam. Me wala nabe nabe bira nabe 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 dae nabe Bela text û tacê gur û çeqelan bero babe dekê diyekê vîna însan serê meriya jêke bide destê xwe da pesnê xwe bide bi hovîtî pê re şabe oy oy. Dewezê welatê şaristanê dinyê rimfîgane qal û şereye zarokên moğulan bi firokan fenanî terê berata li ser serê me digereye. Şewtandine mal û şêniyê gundê Kurda bi tevahî hişk û tereye. Qetandine destê dê û dergûşê. Fenanî berxa maka xwendake bi kalînî lê bigireye. De kê diye kê bîna mirov welatê xwe da bi destê zorê bibe dîl û girtî hêsir û penabereye. Dewezê welatê Kurdistanê dinyê rindeşt û çiya bo orezeye. Ketiye destê Tirk û Ereb û Ecem û mal û milkê me talan dikin ji xwe re xistine xur çerezeye. Çima dünya ji me re bêdeng maye dilê me re bûye keser û kul merezeye. Dewezê gazî keç û xorta mêrxas û egîtê Kurda dikim. Em ê destê xwe bidin hev pişta xwe bidin çiya û baniyê Kurdistanê. Bi hev du rehlînên heyfa salên kevn û teze ye. Dewezê welatê şaristanê dinyê ya sûse ye dijminê me xedar e. Nayê leçira û tê xuda qez û pênûse ye bi herfê zêrîn binivîsînin dîroka van mêrxasa devê çaxê ji we re hem nav e hem şan e hem xîret e hem namûs e Le nabe nabe bira nabe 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 daê nabe Bira text û tacê gul û çeqelan bero babe De kê diye kê bîna însan serê meriya jêke Bide destê xwe da pesnê xwe bide bi hovîtî pê reşta be. Eva jî yekî Tirkan in. Da divê em birê hevin. Ew zulma wisa anîne serê miletê me. Saet xweş. Saeta te xweş be mamoste. Herê siyê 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 gerden siyê ya di golê da Herê siyê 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 gerden siyê ya di golê da Rojê derketo tavê lê da Herê siyê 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 me û te wafal ber bejnê da Gerden siyê ya di golê da Herê siyê me û sibe ye Herê siyê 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 tavê daye gundê me ye Gerden siyê ya di golê da me û te wafal singê te ye Herê siyê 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 me û te wafal singê te ye Gerden siyê ya di golê da Herê siyê me nav roje Herê siyê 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 Berfekê girtiye û beroje Gerden siyê ya di golê da Me û te wafal bin bişkoje Herê siyê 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 Me û te wafal bin bişkoje Gerden siyê ya di golê da Herê siyê me û êvare Herê siyê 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 Tavekê daye û zinare Gerden siyê ya di golê da Me û te wafal bin guhare Herê siyê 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 Me û te wafal bin guhare Gerden siyê ya di golê da Bijî. Saet xweş be. Xwe deng dinê be, deng dinê kekê Şemdîn, saet xweş, saet xweş, malî ava. Tabii stranê me Saeta we gelê hemiya da xweş be, teyf dengê we, dilê we. Tabii saeta Zar we jî zimanê xweş we be. em xweş be. spas dikin bo we. Tu her hevî kekê Kekê Şemdîn. Mihemed te gelekî Deng û Kekê Mihemed di her bernameyê ku du kilam nevîje ew şev xewa wî nayê. Ji ber wê em dixwazin bendekî bêjî Kekê Mihemed tu bendekî bêjî. Keko niha bername de ez tu tenê bin ew ara biratiyê de ew weqas mühim nîne lê cîkî aha da em mecbûr ji dora hevalê xwe re rêz digirinê. Eger ku te me bida gotinê te gere du kilam min da gotinê te ser hev bida gotinê hiç olmasa min jî bikar min bigota. Ê ez saetek bîna xwe dim saetek bigota digot te berê gel serê de hev te bigota ji xwe digot kekê kekê Kazim di hemse hev digot di hemse hev digot yanî te jî dikaribû ser hev bigota yanî min got ku ez nebêjim neyme ziman bi rastî jî dilê min da bimîne ji ber wê. Yani li min bore madem ki devê nazikiya xwe nîşan em ji te re rêz muhabeta civaka me bêjim. Ser çavan. Ez ê du bendê biçûk bêjim. Silav rêz. Ey dilberê rebenê çiyayê ro hemû levciyarek xwe say dikiş berê dadbêrem çane. Rebiyo ez çi bikim çiyayê piçûk rabûn çiyayê mezin di ber da melûl mane felek belkê mala te mîrat be te çira li min hat kir. Te çeblê xwe bêt milê xulba kir net xabliyê gundanê çira têrê taz bi tenê bûm ez nizam te şima sêmî ew qaz we vala xwar kir. Rabin sêr bikin min rebinê mînalê zêrekî babinê xabliyê gundada. Ez du çeleng sarê xwe ra bavê xwe ve xwe dane elme elme elme. Ax elme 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 Dilber wele mînanî zêrekî Mehmûdî Ez îro du çeleng sarê xwe ra mam bê xwe yî bê xwe dane elme. Dilber ez birîndarê. Xweda lebiya xezalim xezala welê Werdegem ji werdege binaniya derya jêrîn golê xemûnê şilbaşa tîra ferêdim felek vekê mala te mîrat bi te çira li min haker te şiblê xwewit milê xulba kirnet xabliyê gundanê çira têrê taz bi tenê bûm ez nizam te şima sêmir û ev qal hevala xwar kir. Rabin sêr bikin bi rebenê bînanê sêrekî mabûdê li kavilê gundada. Ez du şevên sare xwe re mame kes qedrê min nizane ez bê qedr bê qîmetim li me li me li me Ax li me li me li me li me Dilber û li mînanê zêrekî Mahmûdî Ez îro du çeleng sare xwe re ma bê xweyî bê xwedan bê qedr bê qîmetim li me. Ne dilber ez birîndarê. Vay saat xweş, saat xweş, malî ava. Spas ji we re. Niha şeva bîranînê ye, bîranîna apê Husên Xwedê bi rehma xwe şake dawî da dîsa Dibên Xwedayê Teala bi dilovaniya xwe nava nûra xwe de xefrîne. Ji bona bîranîna apê Huseyîn bege destûra we hebe ez jî bendekî bêjim. Sebrî ji xwe min ê ji te re bigota te ji her kesî re got bêjî qe kes ji te re negot Sebrî tu jî yekî ji me re bibêje. Erê çawa Belê. Civata me gerîge tu bêjî ev li ser. Bona bîranînê ji bona bîranînê nebiya min israr nedikir ji bona bîranîna apê Huseyîn. Hêlê kewê narînê caran nexweşê bê hal jêvar dayê. Felek mala te xirabe ji derdê me re xwe giran bû. Te li carê min peyda kir ji parê pêrwarda kewamê. Xwezil bira devê min xal û xetê gerdin û ezer bi kitabin û nazil hê ser rihê mîra qasidê mîrê dimîra. Malî gundê dericîna tevê milkê do zalmî bigirtana destê min danîna qebra ateng tanî sarda kewamê. Bê kewamê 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 Ax kewamê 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 Were kewamê narîna min be nabe ku nabe lê Êlê kewê narînê cara bê were kewamê cêr hilanî Bê meşa kanîka li devê cewê. Caşi teve de be nazira di meşya bordoma La qazı quligê meşya kewê kewamê Felek mala te xirabe şi sal zemanê xirabem têdane Çawa îsa li pêra li min kewa me herma de henekê şevê nîvê şevê Ez re birisê payê xewê kewamê. Bê kewam kewam kewamê Ah kewam kewam kewamê Were kewa min arîna min bena ve gunarlê Saat xweş. Saat xweş. Saat xweş. Deng û dilê te sax be. Her hebî. Mala we ava, dengê we, dilê we, zar û zimanê we xweş be. Xwedê sihet û afiyeta we bide. Kekê Şemdîn, Kekê Kazim, Kekê Marûf, Kekê Miheme em spasdar in ji bona hatina we heta vî saetê me we girt ser vî ekranê we gelek zehmetî dîtin. Em gelekî kêfxweş, dilxweş û şanaz bûn ji bona we ji vê şeva bîranînê de em gelekî bextewar in ku em li gel hev li ba hev me bernameyekî wiha bi hev re çêkir pêş kêş kir. Hêvîdar im bernameyê wiha pêşerojê de dîsa em li ba hev bin em bi hev kêfxweş û dilxweş bin. Xwedê sihet û afiyeta we bide. Spas dikim ji bona we hemiya. Kekê Rêber, eva Rêber xwişka Çîçek Kerem kin hûn jî gotinê xwe ji dengbêjê me yê qedirgiran re kerem kin hûn ê çi bêjin. Ez ez serî de dibêjim evan tevî te van her çar mêvanê me ewqas her pêj mêvanê me ewqa qedirgiran çar in. Qedirgiran qedirgiran tevî ê beriyê de we vî şeva min goya ji bi dilê me xemgî we me bi tenê nehîşt. Em gelek gelek ji we re spas dike li welat jî bawerim saet dereng e kekê Kazo Rebî şifa bide te îşallah em her daîm ava te bibînin ser ekrana kekê Şemdîn gelek spas te re kekê Merûf kekê Mihemedê Beyro ji te re jî gelek spas dikim hûn her hebin hûn her bijîn we dilê me xweş kir. Em spas dikin ji we re û hemî dengbêjê ku berê jî li serê bûn ew mêvan û ew temaşevana re ji teva re ez gelekî spas dikim deng û dilê we sax be hûn her bijîn. Belê ez jî xwişka me ez jî spas dikim bi rastî yanî we moralekî baş jî da me û gelek jî temaşevan heta niye vî saetanê jî Me guhdarî jî kirin, ez spas ji bo wan, ji bo peyamê tu wan jî gelek spas dikim. Û hûn jî me bi tenê nehiştin beşdar bûn. Ez silav û rêzê xwe ji we re dibêjim ji we hemiya re û ê ku di beriyê de jî beşdar bû û ji hemiya re silav û rêzê xwe dibêjim. Hevalê Sebrî Saeta te jî xweş be. Rastî te jî me tenê neşt îro pêşkêşvaniya vî bernameyê jî kir. Her wiha mamoste Kazo, mamoste Mihemedê Beyro, mamoste Merûf, mamoste Şemdîn, Dewrêşê Serhedê û bi tevê Evcebar, bi tevê hevalê Îbrahîm û bi tevê hevalê Êmer Güneşî ez silavê xwe ji wan re jî dibêjim spas dikim. Spas dikim we me bi tenê nehiştin. Gelek spas dikim saeta we xweş be. Û şeva we bimîne xweş. Hevalê Sebrî abi ji te re jî te jî gelek zehmetî kişand. Ez ji te re ji Ez dibêm, ez dibêm, elbette şewa we hemiya xweş be, lê xwezi em layiqê hunermendê xwe yê ku îro ke çûne ser dilwaniya xwe û layiqê gelê xwe bin. Şewa we jî mîna xweş. Ser çavê min, ser çavê min, spas ji we re, spas ji we re. Hûn her hebin. Hûn her hebin, her bijîn. Peki Mihemed em gotinê te jî didin. Kekê Mihemed em gotinê te hildin, kekê Kazim çû, kekê Mihemed, kekê Marûf, kekê Şemdîn em gotinê we dawî hildin. Em hêvîdar in wekî an gelek kebara an Ez bawer im deng deng Pardon. Şevê taybetî li ser Ez cardin Mamoste Mihemed. Belê kekê Mihemed. Belê kerem ke kekê Maruf. Ew ji bo we gelekî spasî xwe dikim. Rastî Sebrî îro şevekî gelek yanî bîranînekî gelek taybetî têr û tijî bi hunermendê hêja Kekî Şemdîn Kazo Mihemedê Beyro Derwêşê Serhedî û her wiha hevalê bêşdar bûn gişta. Rastî gelekî baş û tu şevekî xweş derbas bû. Em spasiya we dikin. Yanî em hêvîdar in li ji bo dengbêjî me yî nemir kesî wekî Huseynê Rehmetî bîranînê bi vê awayî çêbibin gelekî gelek bi wate ne, gelekî baş in, rastî gelekî dengbêjî me yî hêja hene, kesî me yî navdar hene. Jiyana xwe ji dest dane çûn ser dilovaniya xwe. Rehma Xwedê bi gişta be û hûn her hebin. Hûn her hebin. Ji bo te jî gelek spas dikim. Te pêşkêşiya vê şevê vê bernameyê kir. Tu her hebî sax bî ji bo rêber Em jî spas dikin. Em her tim deyndarê çanda xwe nin, deyndarê gelê xwe nin. Em pêra me herî sereke ew e ku em vê xebatê bikin, em pêşkêşî gelê xwe bikin. Belê kekê Şemdîn em gotinê te hildin. Em jî gelek gelek spas dikin serî de boy hevalê Sebrî û heval Rêber wisa eva organîza çêkirin. Teyî em niha tiştê ha alîkî dinê de jî em bêjin gelek însanê me hene tu bikî nekî em bêjin mesela van tiştana wextê dibin careke dinê qedir qîmetê dengbêja derdikeve holê yanî tîn bîra xwe evan tiştê ha. Em spas dikin boy keda we emegê we kesê hevalêk îro giş beşdar bûn rastî jî gava dinê wextê ev dîmenê dengbêjê me Serhedê da te heva hevalê me îro ser ekranê taybetî jî yê gava dinê em bêjin kek Kazo, kek Mehmed, kek Sebrî, Marûf, Çîçek û Rêber ev giş beşdarî bernameyê me jî bûne. Gerçî welêt jî tişt me re dişandin. Eva tiştê ha rastî jî gelek gelekî qîmet in, gelekî girîng in. Saeta we xweş be. Em spas dikin ewan hevalê îro beşdar bûn, fikrê xwe gotin, ked û emegê wan re em spasiyê dikin. Ji bo malbata apê Huseyîn jî rastî jî em spas dikin rehma Xwedê apê Huseyîn vekî em bêjin pey xwe şopê baş hiştin, nav û dengekî gelekî gelekî xweş hişt. Wextê der dorê em bêjin behsa apê Huseyîn tê kirinê em bêjin karakterê wî rabûn rûştindina wî sekna wî ya nava civakê dengê wî qedîfeyî xweşî wisayî bandor em bêjin hiştiyekî em bêjin ewka serhedê jî bilind be yanê talant talant jê re dibêjin em bêjin ewka nav dengê serhedê jî bi wan dengava tê naskirin em bêjin dema di vê wextê dengbêjî tê gotinê serhed serkaniya dengbêjî ye ber ku aliyê xwe nî coğrafiyê ve aliyê xwe nî em bêjin erdnîgariyê ve û em demsalî ve jî ya seba wê em bêjin ev tiştê ya gelek gelekî baş in. Saeta we hemiya xweş bira rehma Xwedê Apê Huseyîn de ew tim bê mirin in. Em spas dikin çek Rêber can Serû can. Çavê min, çavê min ra. Marif can saet xweş. Îro tev mêvanê mala me. Sağ olun, sağ olun. Em spas dikin gotinê we hatinê we vora me gelekî watedar in. Em spas dikin dengê we dilê we xweş be. Kekê Mihemed em gotinê te hildin kerema xwe re. Belê keko ji bo vê karê ku organîze kiriye ez ji te ji birê rêber ji kuşka me çiçek spas dikim. Mamoste Kekê Huseyîn bi rêzdarî bi rehma Xwedê bi bîr tînim. Xwedayê Teala. Bi rehma xwe şake înşallah di pêşerojê de jî dîsa her sal emrê me wefa bike van birayê me hûn pêşengiya vî karî bikin em ê car din hev re werin arekî her wisa ji bo dengbêjê me yê din jî ku çûn ser dilovaniya xwe ji bo wan jî û spas dikim ji bo kekê Şemdîn, kekê Marûf, kekê Kazim ji bo keda we û ji bo temaşevanê me ku heta niha vê wexta dereng em temaşe kirin ji bo wan spas dikim. Ser serê min, ser çavê min, malî ava. Gelek spasên kekê Mihemed. Belê em hatin dawiya bername, rastî zû da bername me dawî belê bername gelekî dewam kir me nizan rêber kanala te paşê ceza nexwe înşallah tiştekî teşqele çênabe. Belê em spas kin ji bona hemî temaşevanê me rêzdar heta vê saetê Ji bona bêhna wan, temla wan, sebra wan em spasdar in, minnetdar in ji wan re me temaşe kirin. Gelekî peyamên wan hatin, ji bona peyamên wan jî em gelekî spas dikin. Mala hemiya ava be. Ez hêvîdar im her tişt li gora dilê we çêbû wan temaşanê temaşevanê me yên hêja li gora dilê we xwesteka we çêbû ev bername han. Belê xwişka Çîçek tu rêber gotinê xwe ka hûn ji kerema xwe re hûn jî çi dibêjin em gotinê we hilînin. Belê gotinê me me serî de jî gelek anîzma me em dibêjin û tev heta vî saetê tevî van temeşevana û ser çavê me re hatine di rokî ji bo me roa reş re we ev qasa me bi tenê nehîşt. Ez dixwazim ji kek Merûf re jî bêjim xanima rehesiz e Rebî şifa bide înşallah. Xwedê destê me ji hev neke înşallah. Ez gelekî ji we teva re spas dikim. Ji hemî godarvana re jî spas dikim ku heta vî saetê we dema xwe qetan û rehme li miriyê we be. Herçî dengbêjê çûne ser dilovaniya xwe. Xwedê rehma xwe li gişta ke. Înşallah em wan layekê wan bibînin. Spas dikim. Sax bî. Spas dikim. Amin. Spas, saet xweş, malî ava. Ez jî ez jî dîsa dubare û dubare û dubare spasê spasiya xwe dikim ji bo we hemiya ku îro hanê bi rastî jî moralekî gelekî xweş we dame. Ez ewha gelekî kêfxweş bûm ku evan dengbêjê me yê hayê ê ku anha li jiyanê ne. û ez bi we re wekî bernameyekê wiha me çêkir hûn jî me neşkênandin tevlê bûn gelek spas dikim ji bo we hemiya yek bi yek. Spas dikim. Belê em jî spas dikim ji we re sebir tehemlê dixwazin. Her çend xwişka çiçek dibê rojeke reş nexêr rojekê herê şayiye herekî rûniye. Belê em dîsa Apê Huseyîn bi rehmet bi bîr tînin Xwedayê Teala bi rehma xwe şake û hêvîdarim em demê pêş de bernameyê diha xweş geş bêtir berfireh ku dem zeman hebe em çê bikin. Ji hemî dengbêjê me yê ku çûne ser dilovaniya Xweda Xweda wan bi rehma xwe şake em wana rehmet bi bîr tînin û ji bona we hemî em spas dikin binîn nava xêr û xweşiyê xatirê we şeva we xweş be dem û dewrana we şayî be. Deng û dilê we huner bin huner bijî.